Um eina lítla løtu fer hálvfinalan ímillum Fleyr og TB, kvinnuhálvfinalan, at byrja. Altso, tað er tann fyrsta av heili fýra hálvfinalum, sum verða spældar her í høllini á Hálsi í dag í Havn. Tað vil siga, at allir finalistarnir, bæði hjá kvinnum og monnum, verða funnir her í dag. Og fyrst skulu vit altso vita, hvør av hesum báðum liðunum, tað verður Fleyr ella TB, ið skulu spæla finalu. Hin dysturin, sum er í dag í kvinnukappingini, hann, tað er hálvfinalan millum SÍ og KÍF. Tann dysturin byrjar klokkan 3. Og so er tað menninir, sum taka yvir. Tað verður ÍF móti SÍ klokkan 5. Og í seinni hálvfinaluni her hittast Fleyr og Ternan. Ja, sum annað, tann dysturin byrjar klokkan 7. Og vit fara at stroyma allar fýra hálvfinalurnar. Men her, altso, dysturin við at vera klárur at fara í gongd. Fleyr ímóti TB. Nú sær út til at vera Tóra Olsen, ið skal seta dystin í gongd fyri Fleyr. Tað er so tveir her at serva nú. So eru vit í gongd. Bólturin beinanvegin yvir aftur á Fleyr-hálvuna, retur á TB-hálvuna, og handan bóltin vinnur TB. Og tað var nokk Sharon, ið var uppi her, Sharon Haynes. Vit sláa handan bóltin í gólvið, 1-0 til TB. So er tað Rannvá Berg í Heiðinum servar, og servar frá Njarðvík. Guðrun Nolsøe. Og vinnur handan bóltin. Slær hann í blokkin og út. TB góða byrjan. 2-0. Aftur Rannvá Berg í Heiðinum, sum servaði væl í áðni. Og aftur ein sera góð serva frá henni. Og stig er av Magnhild Jakobsen. Guðrun Nolsøe. Vinnur handan bóltin. 3-0 til TB. So aftur Rannvá. Annars Sara Skåle við fær bóltin yvir um. Og hvat so TB, tær fáa fatur á bóltinum. Sharon slær hann. Og hesa ferð er hann farin út um síðulinjuna. Men ja. Men siga Fleyr tekur hatta stigið, og tað verður 3-1. Anja Danielsen. So bólturin hevur verið til Ansari, men hann liggur kanska ov lágt. Guðrun. Fleyr fær nú umaftur. Guðrun Nolsøe enn eina ferð, og ja, ja, eitt one-man show, má næstan siga. Leggur TB á odda, 4-1. So er tað eisini Guðrun Nolsøe, ið skal serva. Hann fer í netið. Hann fer í netið. Er annars ein spælari, sum ofta kann vinna fleiri stig bara við servuni, sum góðan serve hevur hon, men tað er eisini tí, at hon torir at satsa, og so hendir hatta eisini av og á. Og serva frá Fleyr. Tað er Jórunn Vang. Og sera gott smash eisini. Hesa ferð Magnhild Jakobsen. Kemur høgt upp, sendir handa bóltin í gólvið. Tað er bara eitt stig á muni, 4-3 til TB. Og aftur Jórunn Vang. Góð serva frá Guðfríð. Og kiksar hevingin her hjá Fleyr, og tað endar við, at TB fær stigið, og nú er tað á odda 5-3. Sharon. Her er tað Anja Danielsen. Og smakkar bóltin í netið. 6-3 til TB. Og serva frá Sharon Haynes. Og aftur stendur Anja Danielsen aftarliga á vøllinum og smakkar, og hesa ferð er tað Sara Maria Johansen, ið toyggir seg upp og fær eisini blokkað. Bólturin fer niður í gólvið, 7-3 til TB. Sharon Haynes servar. Hesa ferð fer hann út, væl lisið av Anja Danielsen. 4-7. Og tað verður Magnhild Jakobsen, skal serva fyri Fleyr. Og velur at taka hann, tað skuldi so ikki havt gjørt. Rannvá Berg í Heiðinum, hasin bólturin hevði farið út, tað eri eg fullvísur í. Men ja, tað blívur mest bara sovorðin refleks í síðstu løtu. 7-5 til TB nú. Aftur Magnhild Jakobsen at serva. Guðfríð til Helgu Guttesen. Anna Sara Skålum, ein góður smash, og hvat so? Fáa teir fatur á hesum bóltinum? Tað rokni eg við. Guðfríð Nolsøe fram yvir um. Anja Danielsen. So verður hann hevaður til nummar 10, Esther Rasmussen, og blokkað. Spælið gongur víðari, so er tað Anja Danielsen. Og hetta hevur ikki eydnast væl higartil hjá henni. Hon skal sláa aftarliga á vøllinum. 8-5 til TB. Og so Anna Sara, ið fær bóltin í rund, Guðfríð Nolsøe væl fangað her. Og so tíverri eitt dupultslag frá hevaranum hjá TB, Rannvá Berg í Heiðinum. So eru tvey stig á muni, 8-6 til TB. Tað verður Anna Sara Skålum, ið skal serva. Fer í netið. 9-6 til TB. Helga Guttesen at serva. Kemur Anja Danielsen. Og her loppar hann framvið, men hann er akkurát uttanfyri síðulinjuna. 10-6 til TB, Helga Guttesen. Esther slær nú í. Bólturin í gólvið. Fleyr tekur hetta stigið. 7-10. Esther kemur at serva her. Væl sligið av Helgu Guttesen. Nú kemur so Anja Danielsen, slær hann í blokkin og, nei, slær hann í netið og út. Og tað vil siga, at tað er TB, sum tekur hetta stigið. 11-7 til TB. Fleyr ger eina útskifting, Tóru Olsen út, og inn kemur Anna Falkenberg. Sara Maria Johansen við servinum. Her er tað Anna Sara Skålum, ið fær bóltin yvir um. So TB. Sharon Hayes. Verður blokkað, men bólturin livir yvir á TB-hálvuni. Guðrið Nolsøe fær hann yvir um. Anna Falkenberg til Emilie Danielsen, slær hart. Vinnur eisini stigið. 8-11. TB á odda við trimum. So er tað Anna Falkenberg, ið skal serva. Ja, tekniskur feilur, dupultslag, Fleyr. 12-8 til TB. Rannvá Berg í Heino servar. Og Fleyr stríðist eitt sindur við at fáa fatur á bóltinum, men eydnast so at fáa hann niður um. Ikki við til Nolsøe. Og hvat so? Væl kempað her av leyparanum hjá Fleyr, Kristinu Østur Knudsen, men tað eydnast tó ikki at fáa bóltin ordiliga í spæl aftur. TB tekur eitt stig afturat. 13-8 eru teir nú á odda her í fyrsta setti. Og so Rannvá Berg í Heino við servini. Anja Danielsen, og so er tað Anna Sara Skålum. Guðrið Nolsøe fyri TB. Og knallar hann í gólvið. Væl spælt. Økir til 14-8. Og so biður venjarin hjá Fleyr, Romika Øster, um timeout. 14-8 til TB. Her er eisini eisini servuna nú. Her er Rannvá Berg í Heino. Her er krígsslag, tí tað er feilur í uppstillingini hjá Fleyr. Og tað kostar teimum altso eitt stig. Ella tað gevur TB eitt stig. 15-8. So Rannvá og serva. Anna lyftir hann upp til Anna Sara Skålum, og væl sligið av henni. Ikki nakar lættur bóltur at avgera. Anna Sara Skålum minkar til 9-15. So Anja Danielsen, ið kann serva væl og hart. Tað ger hon eisini. TB fær bóltin um. Men tað líka við eydnast hjá Magnhild, men tað ger tað so eisini. Snýtir TB-verjuna. Lyftir hann upp um við einum góðum fingraslagi. Og so aftur Anja Danielsen. Og hvat, er hann inni, er hann úti? Hann er inni. Tað verður eitt service. Hann hevur akkurát numið baklinjuna, siga dómararnir. Kann ofta vinna nógv stig. Og ja, Anja er ein øgiliga kraft í servinum. Hesa ferð satsar hann kanska eitt vet ov nógv. Hann er akkurát uttanfyri. 16-11 til TB. So Guðrið Nolsøe. Til Anna Sara. Her TB fatur á bóltinum. Tað gera teir, ja. Tað var ein sindur missing av Fleyrliðnum, endar við at senda niður um ein bakkerslagi her. So Sharon Haynes slær hann, men rakar hann ikki nóg væl. Hann fer út. 12-16 her í fyrsta setti. TB á odda við fýra. So er tað Jórunn Vang, ið skal serva fyri Fleyr. Góð serva frá henni. Gott spark frá Helga Gottsen, eisini væl tikið ímóti av Anne Sáru Skovum her. Og slær hann eisini væl, avger henda bóltin. So trý stig munur. 13-16. Jórunn Wang servar, hann fer í netið. Eitt stig afturat til TB, 17-13. Vit eru á odda nú. Tað verður Sharon Haynes, ið servar. Anja Danielsen slær hann. Helga Gottsen. Sera væl fangað her. Vit síggja, dómarin hevur verið í, nei, dupultslag, siga teir. 18-13 til TB. Skulu ikki vinna so nógv stig afturat, so hava teir hetta settið, sjey stig afturat, meðan tað eru 12 hjá Fleyr at koma upp á tey gyltu 25. 18-13 til TB, Sharon Haynes servar. Anja Danielsen. Sera væl sligið av henni. Sera væl sligið av henni, og bólturin ferðast út móti dómaraborðinum, og so fær Helga Gottsen ikki fatur á hasum bóltinum. Er Magnhild Jakobsen, ið servar fyri Fleyr. Og servar fyri henni. Guðrun Nolsøe, slær yvir, via netkantin og yvir um. Fleyr hevur hann her, Anja Danielsen. Sera væl sligið, men eisini væl fangað her av Rannvá. Anna Sára Skovum. Og aftur gott verjuspæl frá TB. Helga Gottsen í hesum førinum. Anna Sára Skovum. Og aftur er tað her. Sera væl arbeitt av TB. Rósberg, gott verjuspæl. Og tað endast við, at teir fáa løn fyri tað. 19-14 er tað á odda nú. Anna Mia Johansen er send servin yvir um. Og elegant av Guðrun Nolsøe. Góðan teknikk. Stýrir bóltinum væl. Finnur tóma økið. Økið til 20-14. Og so aftur timeout. So fer tað at byrja aftur, 20-14 til TB. Anna Mia Johansen servar. Handan vinnur Fleyr. 15-20. Anna Sára Skovum servar. Handan tekur Fleyr. So er tað kanska í træff, ella hvat tað er. Fýra stig mun, 16-20. TB á odda. Anna Sára Skovum at serva nú. Og handan hevingin fer púra skeivt, ella var tað ein misskiljing, tað veit eg ikki, men í øllum førum eingin móttakari. Helga Guttormsen servar. Anja Danielsen kann handa bóltin yvir. Guðbjørg Nolsøe. Tað so, her er Rannvá. Verður blokkað. Fleyr tekur hatta stigið. Fýra stiga muni, 17-21. TB á odda við fýra. So Esther Rasmussen. Og hann skuldi nokk latið Kári, Helga Guttormsen. Tekur hann í síðstu løtu, eg vænti, at hatta slagið er farið út. Men Fleyr vinnur handan bóltin, so er trý stig á muni. 18-21. Aftur Esther Rasmussen at serva. Góð serva frá henni. Meini at TB-spælarin Annemie Johansen er inni í netinum, tað hevur hon eisini. Tað verður dømt. Tvey stig á muni. Fleyr 19, TB 21. TB biður um timeout. So aftur Esther Rasmussen at serva. Tvey stig á muni. Fleyr 19 stig, TB 21 stig. Hasin fer ov langt. 22-19 til TB. So verður tað Sara Maria Johansen. Nei, teir velja at skifta út. TB, tað sigur at Brynhild Hofgaard kemur inn fyri hana, og Brynhild skal so serva. Hvør tekur henda bóltin? Fleyr í trupulleikum, tað verður Anna Sara í framum. Sharon við einum smashi, verður blokkað, Guðrið. So Anja Danielsen. Hon verður blokkað, men hann livir enn her. Og so er tað Sharon. Og hon fær prikað bóltin niður í gólvið. 23-19 til TB. Men góð smash frá, serva frá Brynhild Hofgaard. Anja Danielsen, góðan slag. Guðrið Nolsøe. Anja Danielsen. Hvat so? Guðrið Nolsøe her. Ragnhild. Anja Danielsen. Væl sligið. 20-23. TB á odda við trimum. Og skifta út aftur. Sara Maria Johansen inn. Og Brynhild Hofgaard út. Handa servan kiksar av álvara hjá Tóru Olsen, og so er tað Fleyr, sum hevur fleiri settbóltar á odda, 24-20, kunnu vinna hetta settið nú. Við hesum bóltinum, Rannvá Berg í heiminum. Til at serva. Anja Danielsen tekur ímóti her, og hvat so? Hon lyftir upp til Anju, og TB fær fatur á honum. Guðrið Nolsøe, og blokkað, men TB hevur hann enn. Aftur Guðrið. Og so Fleyr. Og er hann inni, er hann úti? Hann er úti! TB vinnur fyrsta settið, 25-20. Vóru eisini á odda frá byrjan, løgdu seg á odda við, haldi tað vóru trimum ella fýra stigum. Tá ið settið byrjaði, og tær mistu ongantíð leiðsluna her í fyrsta setti, TB, og tað endaði við, at tær vinna tað eisini 25-20, so tær altso á odda 1-0. Lurta eftir, hvussu tú gert. Ja. Er tað? Góð positión, ja. So fara vit í gongd aftur. Tað er altso 1-0 til TB í settum. Tær vunnu fyrsta settið 25-20. Tað verður nokk TB, ið skal fáa okkum í gongd her í øðrum setti. Helga Gottesen verður tað við fyrstu servini í hesum settinum. Ja. So eru vit í gongd, men tað byrjar ikki væl hjá Helgu og TB. Servan fer í netið, 1-0 til Fleyg. Tóra Olsen. Servar fyri Fleyg. Tað ger hon væl. Leggur press á TB. Guðfríður Nolsøe slær hart. Væl tikið ímóti av Anders Ára Skaale, sum kemur at sláa bóltin her. Og hann fer í netið. So er 1-1. Tað verður Sára Maria Johansen, servar fyri TB. Og so Fleyr, tað verður Magnhild Jakobsen, ið fer handa bóltin niður. Nú kemur Sharon Haynes. Anja Danielsen. Og avger handa bóltin. 2-1 til Fleyr. Nú er Anja Danielsen, ið fer at serva fyri Fleyr. Hevði nakrar góðar servur í fyrsta setti. Og handan er ikki minni góð. Service frá Anju Danielsen. Fleyr á odda 3-1. Guðrun Nolsøe. So fær Fleyr fatur á seg her, og tað sær so út. Nei, hann fer út. Hann fer út. Eitt stig munur, 3-2 til Fleyr. So Rannvá Berg í heiðinum og servar fyri TB. Í netið. 4-2 til Fleyr. Hjá Fleyr verður tað Jórunn Vang. Skal vit síggja. Vit kunnu so hatta má til síðst blíva ov nógvar nertingar yvir á TB-liðnum, tað verður tað eisini. 5-2 til Fleyr. Jórunn Vang. Og hann fer í netkantin og dettur niður aftur í gólvið hjá Fleyr. Tvey stig mun, 5-3 til Fleyr. Guðrun Nolsøe servar fyri TB. Anja Danielsen, smella til. Og hetta er í netið og niður aftur í gólvið hjá henni. Eitt stig munur nú. Fleyr á odda, 5-4. Guðrun Nolsøe eina ferð afturat. Sara Skolum. Tað er ikki stýrt hasum bóltinum nóg væl. Hann endar í netinum, so javnleikur, 5-5. Guðrun. Sera góðari servu. Sera góðari servu. Og so er TB á odda fyri fyrstu ferð í hesum settinum. Kristina Knudsen stríddi seg at fáa fatur á bóltinum, men tað eydnaðist ikki. Og Fleyr biður um timeout. So servar TB, tað er Guðrun Nolsøe, og enn eitt stig til TB. 7-5. Og eina ferð afturat, hon er í einum sera góðum stima nú, Guðrun Nolsøe, teir fáa ikki fatur í servinum hjá henni, og teir eru so góðir, skal sigast. So Anja Danielsen. Tú kanst ikki móti her yvir, so fer Rannvá, og Helga Gottsen roynir at fáa hann fram við verjuni hjá Fleyr, men tað endar so við, at tað er Sharon Haynes, ið avger bóltin. Ein sera góð løta her hjá TB, hava vunnið nógvar bóltar í rað, og tað er ikki minst takkað fyri sera góðum servum, ið koma frá Guðrun Nolsøe her. Og aftur Fleyr stríðist øgiliga, tað fær ikki fatur í nøkrum í løtuni. Tað er TB, sum í løtuni spolar frá teimum, 10-5. Tað var jú alt eitt skifti Fleyr, ið var á odda við trimum, var tað kanska fýra, í øllum førum trimum stigum. Nú er tað so TB, sum er greitt á odda, 10-5. Aftur Guðrið Nolsøe, og aftur stríðast teir øgiliga her, men teir fáa hann so í rúm hesa ferð. Rebekka Rutsen verður blokkað, og handa bóltin. Nei, tað fáa hann í rúm, Guðrið Nolsøe. Anja Danielsen. Og hann avger handa bóltin. Sera væl sligið av henni, 10-6. TB á odda, 10-6. So er tað Magnhild Jakobsen. Ja, sum fer út. TB eitt stig afturat. Tær eru á odda 11-6 í øðrum setti, og tær eru á odda 1-0 í settum, vunnu fyrsta settið 25-20. So er tað Sharon Haynes, ið skal serva. Tað stigið fer til Fleyr. Á odda. TB á odda, 11-7. So er tað Anna Sara Skålund, sum skal serva. Hasin bólturin fer út. Hasin bólturin fer út. 12-7 til TB. Og so er tað frá Annemie Johansen. Helga. Tá til, men væl tikin ímóti av Anna Sara Skålund. Anja Danielsen sær handan. Inge Marie Rasmussen tekur ímóti. So er tað Sara Maria Johansen, ið slær handan bóltin, og skal siga, dómarin hevur verið inni og verið úti, hann er inni. TB nú á odda, 13-7. Ester Rasmussen. Avger handan bóltin her, Fleyr. Minkar munin, 8-13. Nei. Nógv eftir at gera hjá Fleyr, um teir skulu innheinta TB. Ester at serva. Helga Olsen. Og sera gott smash. Sera gott smash frá henni. 14-8. Tað er altso TB, sum er á odda. Helga Olsen. Og eingin møguleiki at fáa fatur á hasum. Anja Danielsen við einum góðum smashi. 9-14. So er tað Anna Magnúsdóttir, ella Anna Magnúsdóttir. Guðrið Nolsøe. Og avger bóltin. 15-9 til TB. Og serva frá Sara Marie Johansen. Anja Danielsen við fingraslagnum, hasin bólturin er inni, dettur á baklinjuna. Væl sæð av Anja Danielsen. 10-15. Anja fer at serva fyri Fleyr. Góð serva, sum Guðrið Nolsøe ikki fær so góða móttøku á. so enda við, at Fleyr lættliga kann avgera handa bóltin. 11-15. Aftur Anja Danielsen. Og aftur ein góð serva. So sær TB út til at hava nøkulunda tamarhald á hasum her. Anna, nei, tað var Rannvá, ið skeyt bóltin niður. TB lesur henda bóltin væl. Hann fer akkurát út av baklinjuni. Teir vinna stigið, 16-11 til TB. Rannvá Bergur Heino, servar fyri TB. Og móttøkan frá Kristinu Knudsen kiksar her. TB økir. 17-11. Væl servað, ja, Rannvá eisini. So er timeout. So fer at vera klárt aftur. Rannvá Berg í Heiðinum at serva fyri TB. Og hann fer í netkantin og í gólvið. 18-11 til TB. Tær hava verið dugnaligar higartil, TB-spælararnir, og kanska nú eisini eitt sindur hepnar. Ja, sigur man fylgir teimum dugnaliga, og tað haldi eg at tær hava verið higartil. Vunnu fyrsta settið 25-20, nú á odda 18-11. Hasin fer akkurát út. Nú 18-12 til TB. Fleyr innheintar eitt stig, og tað verður Jórunn Elisdóttir Vang, ið fer at serva. Richard Nolsøe. Spælir hann lítið til Sharon Haynes. Fleyr fær fatur á hasum. Anna Sara stendur, ja, liggur aftarliga til hana, men fær hann væl um aftur spæl. Guðrun Nolsøe. Og tað er ikki bóltin. 19-12. TB á odda við sjey stigum. Tað verður eisini Guðrun, ið skal serva, og tað var soleiðis, at Fleyr var frammanfyri við einum trimum stigum, so tíðliga í settinum, og so serva frá Guðrun Nolsøe, og sum siga var, so fór hon oman at serva, og vann eina rúgvu av bóltum á rað til TB, og tað er kanska eisini tað, sum hon er í ferð við at gera her, byrjar í øllum førum væl við einum service. Hon kemur eina afturat. Góð serva. Og her er misskiljing yvir á Fleyrliðnum. Tvær fara eftir sama bólti. Eitt stig afturat til TB. 21-12. Alt bendir á, at her fara at leggja seg á odda 2-0 í settum. Í øllum førum, so tað sær út nú. Og tað sær uppaftur betri út hjá TB. 22-12 er tað nú á odda. Fleyr byrjaði settið væl, men síðani hava vit næstan ikki sæð nakað serliga gott spæl frá teimum í hesum settinum. Anna Sara Skålin kemur niður. Helga Guttsen smaskar. Hann er á baklinjuni. Tað koyrir bara hjá TB í løtuni. 23-12. Útskiftingar á Fleyrliðnum. Óluva Mohr kemur inn fyri Annu Sáru Skålum, og vit síggja eisini Annu Falkenberg koma inn. Tað haldi eg var fyri Tóru Olsen. Guðrun Nolsøe, eina afturat. Og hesa ferð fer hann í netið. Hesa ferð fer hann í netið. Men tær hava eina trifaldiga leiðslu. Tær eru á odda 23-13. Vinna henda bóltin, so hava tær eina rúgvu av settbóltum, TB-spælararnir. Her verður tað so Magnhild Jakobsen, skal serva fyri Fleyr. Helga Gottsen. Og her verður bukslað, og tað er tekniskur feilur yvir á Fleyr-liðnum. Tað verður eitt forferdiligt sett hjá Fleyr, má eg bara siga. Ikki taka nakað frá TB, sum hevur spælt væl. Hilda Mortensen kemur inn fyri Anju Danielsen. So servar TB, Sharon Haynes. Tey kunnu vinna hetta settið nú. Guðrun Nolsøe. Hvor kemur her? Helga Gottsen slær hann. Men hann fer í netið. Fleyr tekur hetta stigið. 24-14 í TB á odda nú. Altso, eina rúgvu av møguleikum at vinna hetta her settið. Tað verður Óla Mohr, ið skal serva fyri Fleyr. Nú servar hon hjá henni. Og serva. Helga Gottsen. Loppan fram við Gottsen. Og so misskiljing yvir á Fleyr-liðnum, og tað hava sæð nokk so nógvar av í hesum her øðrum settinum. Og hinumegin hevur staðið eitt TB-lið, sum hevur spælt sera væl, og tær hava vunnið hetta her settið uttan stórvegis trupulleikar, 25-14, og tær eru nú á odda 2-0. Og har er eisini bara eitt sett frá sjálvari steypafinaluni. So verður klárt at byrja triðja settið, og tað er altso TB, sum er á odda 2-0. Vunnu fyrsta settið 25-20, og her er altso júst farna øðrum setti vóru teir væl oman á, vunnu 25-14. Og tað verður áhugavert at síggja, um Fleyr kann koma aftur, tí eg haldi, at so sindur skelkaðir út her í øðrum setti, og tað vóru nógvar misskiljingar á liðnum, og trupult við at fáa móttøkur á servirnar frá TB, so tað skal í øllum førum okkurt henda hjá teimum, um teir skulu klára at fara aftur. TB spælir væl, lat tað vera sagt. Anna Sara Skålum servar. Guðrið Nolsøe. Helga Guttesen. So er tað Anja Danielsen. Og hon verður blokkað. Hon verður blokkað. Væl komið upp her. Her vóru Sharon Haynes og her var Rannvá Berg í Heygnum. 1-0 til TB. Rannvá at serva. Bólturin fer fyrst fyri aftur á TB-hálvuna, Sharon roynir at stýra hann fram við Fleyr-blokkinum, men tað eydnast ikki. 1-1. So Esther Rasmussen. Hann fer netið. 2-1 til TB. Og so Guðrið Nolsøe, sum næstan gjørdi av við Fleyr bara við servum í øðrum setti. Vann eina rúgvu av bóltum. Hesa ferð liggur tað betur fyri hjá Fleyr at taka ímóti. So TB, Sharon. Tóra til Jórunn Vang í avgerð, handan bóltin. 2-2. So er tað Tóra Olsen, her var hon, ið skal serva. Men nú má eg siga, nú eri eg ikki heilt við. Tað var jú Fleyr, ið vann bóltin. Ella skal bólturin spælast um aftur, hvat siga tey? Ok, tað siga, bólturin var úti, so tað er altso TB, ið fær hatta stigið her, Johannes, tað bleiv altso 3-1 til TB, og nú Anja Danielsen minkar til 3-2, eg veit ikki, um misskiljing millum bæði lið, dómarar og eisini meg sjálvan, so, men so er hatta greitt, haldi eg. So fer at vera klárt at serva hjá Tóru Olsen. Kemur her. Helga Guttesen verður blokkað. Fleyr javnar, 3-3. Tóra Olsen, eina ferð afturat. Hann fer út, hann fer út, 4-3 til TB. Sharon Haynes. Og blokkað. Smakkið frá Magnhild Jakobsen. TB økir. 5-3. Tað er so Anja Danielsen. Og kiksar handan bóltin. TB á odda 6-3. Tey eru á odda 2-0 í settum. Hava vunnið 25-20 og 25-14. Og tað, kósin hjá teimum ímóti FM-finaluni heldur fram. Økja nú til 7-3. So biður venjarin hjá Fleyr, Mika Øster, um timeout. Altso 7-3 til TB. Tað verður Sharon Haynes, ið fer at serva. Nú er tað so Magnus Jakobsen, ið fær bóltin í. TB 19 áloppi. Og haldi eg er dømd fyri yvirtrak. TB, tað vil siga, Fleyr fær hatta stigið. Støðan 4-7, TB á odda við trimum. Anja Danielsen at serva. Góð serva frá Anju. Og Helga Gutzon fær handa bóltin nú. Og væl sligið eisini, væl spælt av Fleyr. Jórunn Vang avger handa bóltin. 5-7. Anja Danielsen. Helga Gutzon vil blokka, men hann livir enn yvir á TB-hálvuni. Guðrun Olsen slær hann yvir. Nú kemur Anna Sara Skålum. Og hon avger handa bóltin. So hava vit veruliga fingið spenning í aftur her. Eitt stig á muni. 6-7, TB á odda við einum. Anja servar. Og servar enn eina ferð. Guðrun Olsen slær hann yvir. Og sera væl sligið her av Magnus Jakobsen, sum javnar til 7-7. Gott spæl frá Fleyr her í løtuni. Og tað her til restin byrjar við einum øgiliga góðum servitrýsti frá Anju Danielsen, sum ger at tær fáa nakrar bóltar, sum tær kunnu, Fleyr fær nakrar bóltar aftur, sum tær kunnu byggja væl upp. Men so nú, so fær hendan, og enda yvir til TB-hálvuna, tað gongur eitt sindur aftur og fram, ping-pong her. So er tað Fleyr. Magnus slær hann, Guðrun. Helga. Spennandi bóltur her. Magnus Jakobsen slær hann, altso fer út. 8-7 til TB. So, Anna Mia Johansen. Og fær upp frá netkantinum, men hann livir enn her, men so er tað so nógv for eftir sama bóltinum, at tað endar við, at TB snuppar hatta stigið her. 9-7 er tað á odda nú. Anna Mia Johansen servar, og tað gongur væl. 10-7 til TB, sum altso er á odda við tveimum settum. Vinna teir hetta, so eru teir í steypafinaluni. Aftur Anna Mia Johansen. Hesa ferð í netið. 8-10. So er tað Jórunn Vang. Og so er tað Helga Gutzon. Og hon avger handa bóltin. 11-8 til TB. Helga Gutzon servar. Góð serva frá henni. Anja Danielsen. Magnhild slær hann, vinnur hann. 9-11. Magnhild Jakobsen at serva fyri Fleyr. TB er á odda 11-9, nú 11-10. Góð serva frá Magnhild. Magnhild Jakobsen, aftur við eina góða servu, men eisini væl fangað av liberoinum hjá TB, Inga Marie Rasmussen. So TB á áloppi her. Guðrun Nolsøe. So verður blokkað, men TB kann fáa far fram, haldi eg. Ella hvat? Dómararnir hava í øllum førum givið hetta stigið til TB, eg sá ikki, hvat tað var. Tvey stig á muni, 12-10 til TB. Tað verður Sara Maria Johansen, ið skal serva. Men so fer langt. Eitt stig á muni aftur. Fleyr 11 og TB 12. So er tað Anna Sara Skålum, servar. Ja, so fer út. 13-11 til TB. Og so var frá Rannveig Heinoy. Her kemur Fleyr, Anja Danielsen. Hann fer út. Hann fer út. 14-11 til TB. Tað verður Rannveig, ið skal serva eina afturat. Anna Sara. Og tað so, fáa TB-arar fatur á hesum. Ja, tað er líka við at teir gera tað. Ja, teir gera tað. Væl kempað. Guðrið Nolsøe. Her kemur so Anja Danielsen. Lobbar hann fram við blokkinum og hvat? Hann fer í gólvið. Tvey stig á muni. TB 8, 14 12. So fara vit klárt at byrja aftur, og tað verður Esther Rasmussen, skal serva fyri Fleyr. Altso, tvey stig á muni, Fleyr 12, TB 14. Og hon er heppin her. Fær hjálp frá netkantinum til at avgera hatta. So bara eitt stig á muni, 13-14. So er Guðrið Nolsøe í staðin. Anna Sara. Og hvat hendir? Hann livir enn. Eg synist, tað er kaotiskt spæl frá kanska báðum liðum, mest TB í løtuni. Og hasin verður avgjørdur. So javnleikur. 14-14. Jói Wang slær handan bóltin í gólvið. TB biður um timeout. Tað er væl sigandi. Tað er Fleyr, sum er oman á síðstu løtuna. Og tað er næstan, sum man sigur, spæla fyri lívinum, tí tær mugu vinna hetta settið, um tær skulu framhaldandi hava møguleika at koma í finaluna. Vinnur TB hetta her settið, so er alt avgjørt. Tær vunnu fyrsta settið 25-20, og síðani 25-14. Esther Rasmussen. At serva fyri Fleyr. Og tað var ikki fyri hesa ferð. Bólturin fer í netið. 15-14 til TB. Og so Guðrið Nolsøe. At serva fyri TB. Og hann fer út. Hann fer út. Javnleikur, 15-15. Tóra Olsen. Servar fyri Fleyr. Tekur Guttsen. Gott smash, men eisini væl fangað her av livlínuni hjá Fleyr, Kristina Knudsen. Søren Heinz. Og lobbið hjá henni kiksar, og so er Fleyr á odda. 16-15. Tað er altso fyri fyrstu ferð í hesum settinum, meini eg. Og Fleyr sum hevur leiðsluna. Og tað er 16-15 nú. Tór Olsen. Og so er Helga Gottsen. Fleyr fær fatur á bóltinum. Magnhild. Slær hann væl og vinnur stigið fyri Fleyr. 17-15 til Fleyr. TB til reiðar við útskifting. Sofía Maria Ferjá fer at koma inn. Út fer Rannvá Bergi Heine. Tór Olsen. Søren Heinz verður blokkað. Fleyr, hann stendur væl í løtuni. Lýsa væl spælið hjá TB. Magnus Danielsen. Magnhild verður blokkað, men Fleyr fær møguleika afturat her. Anja Danielsen knallar til, men TB-arnir her fáa fatur á honum. Nú kemur Helga. Fleyr enn afturat, Anja Danielsen. Slær hann væl, men eisini væl fangað av Inga Marie Rasmussen. Helga Gottsen slær hann. Og so vinna teir bóltin. Eitt stig á munin nú. TB tekur hatta. TB 16, Fleyr 17. Sharon Haynes servar fyri TB. Skal væl líka turkast áðrenn. Her kemur servan. Góð serva. Magnhild slær væl. Sharon tekur ímóti. Her kemur Helga Gottsen. Og væl sligið av Anju Danielsen. 18-16 til Fleyr. Her kemur Anja við servini. Guðrun Nolsøe. Og tey vinna handa bóltin eisini. 19-16 til Fleyr. 20-16. Ein sera góð løta her hjá Fleyr, sum er við at svara aftur kanska. Odda við fýra stigum. Aftur timeout. 20-16 til Fleyr. Anja Danielsen servar. Og servar. Kemur Helga Gottsen. Og hon vinnur handa bóltin. TB svarar aftur fyri fyrst. Trý stig á muni. 20-17 til Fleyr. Anna Mia Johansen servar. Anna Sara. Síðan fáa teir fatur á hasum, ja. Guðrun Nolsøe. Og hasin vænti eg hevði farið út, Anja velur so at taka hann. Annars er tað Skálum. Og tað er eitt sindur av panikki í her, haldi eg, kanska hjá báðum liðunum. Tað er eisini blivið veldig spennandi. Markmenn. Er tað so Helga Guttsen? Tingas, ó, við ein kantur niður um. Tað er rættiliga spennandi. Anja Danielsen slær hann. Væl tikið ímóti her av liðfrøðingi hjá TB, Inga Marie Rasmussen. TB er fáa niður um. Her kemur Fleyr. Og væl spælt, væl spælt. Væl lagt upp til Jórunn Vang, og hon reagerar eisini skjótt. Økir til 21-17, TB við útskifting, Rannvá Berg í Heimum kemur inn aftur, og út fer Sofia Maria Ferjá. Jórunn Vang, við góðari servu. Og Fleyr økir til 22-17. Jórunn Elisdóttir Vang. Aftur við eini góðari servu. Og væl sligið her av Rannvá Berg í Heiðinum. Fýra stig munur, 22-18 til Fleyr. Helga Guttsen. Anja Danielsen. Blokka. Ja, so. Fleyr fær fatur á honum. Guðrun Nolsøe. Og er blokka. Og blokka. 23-18 til Fleyr. Sum hevur lítið spæl hjá sær. Magnhild Jakobsen. TB letur hann fara. Hvat sigur dómarin? Hann er inni. Hann er inni. TB, nei, Fleyr nú við fleiri settbóltum. Magnhild Jakobsen skal serva. 24-18 til Fleyr. Hvat endar hetta við? TB fær fatur á honum. Guðrun. Slær hann, hann fer út. So er Fleyr svarar aftur. Vinna triðja settið. 25-18. So støðan altso 2-1 til TB í settum. TB vann fyrsta settið 25-20, síðani 25-14. Men nú er tað altso Fleyr, ið hevur vunnið triðja settið, og teir vinna tað 25-18. So vit skulu í øllum førum hava eitt fjórða sett. So fer fjórða settið at byrja hvørja løtu. So fara vit í gongd. Helga Guttsen servar fyri TB. Og fyri netkant nú, men Fleyr fær fatur á honum, Anja Danielsen. Alla tíðina væl tikið ímóti her av liðbeinunum hjá TB, Ingi Marie Rasmussen. Og so verður hann avgjørdur. 1-0 til Fleyr. Esther Rasmussen servar. Fleyr eina afturat, 2-0. Nú kemur servan frá Esther Rasmussen. Og vit tætt at netinum. Tað er Fleyr sum kemur ov nær eisini. Tað kemur dømdur til TB. Støðan 2-1 til Fleyr. Sara Maria Johansen servar. Og hann fer í netið. 3-1 til Fleyr. Er tað Tóra Olsen? Guðrið Nolsøe. Blokkað, men bólturin fer út. Og blokkað út av síðulinjuni, eitt stig munur, 3-2 til Fleyr. So Rannvá Berg í heiðinum. Og so bólturin fyrst verður over Sharon Haynes. Eingin trupulleiki, knallar hann í gólvið, 3-3. So er tað Rannvá. Magnhild Jakobsen fær handa bóltin yvir. So TB, Sharon Haynes. Og hann tekur ferðina av hasum her. Og bólturin yvir aftur á TB-hálvuna, so aftur TB. Guðrið Nolsøe. Hann fer út. 4-3 til Fleyr. Og so Anja Danielsen fyri Fleyr. Men her servar ein sindur í rúm, men hann fer akkurát út av baklinjuni, 4-4. Guðrið Nolsøe. Anja Danielsen fær handa bóltin í rúm. Her kemur Helga Guttesen. Hon verður blokkað. Blokkað Magnhild Jakobsen og Jórunn Vang upp her at blokka hana. 5-4 til Fleyr. So er tað Jórunn Vang, ið skal serva fyri Fleyr. Hon fær fatur á honum. Anja Danielsen slær hann. Her kemur Helga Guttesen. Og slær í gólvið. 5-5. So er tað Sharon Haynes fyri TB. Hasin bólturin fer út. Støðan 6-6. Anja Danielsen. Ja, 6-5, orsaka, til Fleyr. Ja, orsaka, her er stigatalvan sum er her, sum kaotiskt í løtuni, hvussu nógv stig hvørt lið hevur. Og 6-6, haldi eg tey siga. Tað er koyrt øgiliga aftur og fram, skift aftur og fram á stigini. 6-6. Koma bólturin í spæl til Sara Maria Johansen í Feneyjum. Til Ester Rasmussen í sparkinum, men hann fer í netið. 7-6 til TB. Anna Mia Johansen. Hann fer væl í tævasni. So javnleikur, 7-7. Anna Sara Skollum, Sara. Rannvá, Feneyjum. Ismenia Danielsen. Og hann fer í netið. Nei, ikki ordiliga. Bólturin kanska liggur nakað lágt til hana. 8-7 til TB. Helga Gutzen. Hasin situr í gólvinum. Javnleikur. 8-8. So Ester Rasmussen, servar fyri Fleyr. Guðrun Nolsøe. Slær hann, og hann fer í blokkin hjá TB, haldi eg. Nei, fer út. Tað er ikki, hvat man sigur, men í øllum førum er stigið til TB. Jú, tað meini eg at tey siga. Hann er farin í TB-blokkina við út. Sara Maria Johansen at serva fyri TB. Oha, móttøkan her. Hyggur ikki ansvarið, men hon er ein spælari aftan fyri seg og passar. Kom spæl aftur. Sharon Haynes avger handan. 10-8 til TB. Aftur Sara Maria Johansen. So Fleyr. Væl sligið av Anju Danielsen. Eisini væl móttikið av Guðrun Nolsøe. Helga Gutzen. Slær í gólvið. 11-8 til TB. So luktar tað av einum timeout her. Og tað verður tað eisini. Romika Øster, venjari hjá Fleyr, má hava orðið á sínar spælarar. TB á odda við trimum, 11-8. TB á odda við trimum stigum, 11-8. Sara Maria Johansen at serva enn eina ferð fyri TB. Her kemur Anja Danielsen, slær hart. Bólturin fer út. Fleyr minkar munin. 9-11. Tóra Olsen. Hon var begge heima standandi rum. So kemur Fleyr her. Magnhild Jakobsen. Guðrið Nolsøe. Anja Danielsen. Verður blokkaður, bólturin fer um aftur á Fleyr-holuna, enn eina ferð. Og so fer tað Sharon, so tveitar seg eftir honum. Væl kempað her av TB-liðnum. Fleyr við ein møguleika afturat. Anja Danielsen nú. Aftur er tað fyri, men so fær Sharon ikki tamarhald á hasum bóltinum. Nú er kanska í so spent. Eitt stig á muni. TB á odda, 11-10. Tóra Olsen servar nú. Bravo. Her er Magnhild Jakobsen. Og hon fer at vinna handa bóltin fyri Fleyr og javnar til 11-11. Læt hann fara, og kann siga dómarin, hann er inni. Bólturin er inni. So er tað Fleyr sum er á odda. 12-11. Góð løta her hjá Fleyr, sum hevur vunnið, eg haldi, fýra stig á rað. Frá at vera aftan fyri 8-11, eru teir nú á odda 12-11. So biður TB um timeout. Tóra Olsen setir hetta í gongd aftur. Her kemur her til Guðrið Nolsøe fyri TB. Og væl sligið, ótrúliga væl sligið. Stýrir bóltinum elegant. Javnleikur, 12-12. Rannvá Berg í heygnum her. So brýslar dómarin, og hetta er aðru ferð í dystinum, at hetta hendir á Fleyrliðnum, at tað er galið við uppstillingini hjá teimum. Tað gevur TB eitt næstan ókeypis stig. TB á odda, 13-12 nú. Her kemur so Rannvá Berg í heygnum við nýggjari servu. Magnhild Jakobsen slær hann. Væl sligið. Sharon er frammi her. Og fær hana bóltin. Tað verður bríkslað, og tað vil siga, at tað er Fleyr vinnur stigið, dømt fyri føring yvir á TB-holuni. Javnleikur, 13-13. Kemur Anja. Hann fer út. Hann fer út. 14-13 til TB. So Guðrið Nolsøe. Og lesur hon hann skeivt. Tóra Olsen, misskiljing haldi eg millum hana og liðfelaga her. 15-13 til TB. Timeout. Árni, TB, sum hevur kós ímóti finaluplássið. 8-15-13 er í fjórða setti. Magni Jakobsen hevur blokkað. Fleyr fær ein møguleika afturat her. Jórunn fær hann í grund. Sharon Haynes hevur blokkað. TB eina ferð afturat. Her kemur Helga Gutzen. Fingraslag, so er hann í grund. Emma Sara Skålum, hasin bólturin lá ikki væl. Nú er eina ferð afturat. So Helga Gutzen. Ja, so. Áhugavert, hvør tekur hendan? Anja Danielsen. Og so er tað Jórunn, og sera væl fangað her av Rannvá Berg í Heinum. Og Jórunn Elisabeth Vang avger handa bóltin fyri Fleyr. Bóltur har bæði liðini stríddust væl. Kempaðu fyri stigunum. Framvegis TB sum er á odda, 15-14, og tey eru eisini á odda 2-1 í settum. Nú kemur Jórunn Elisabeth Vang við servini. Hann fer út. 16-14 til TB. Og serva frá Sharon. Anja Sandjung, Guðrið. Her kemur Helga Gutzen. Og líka við ein avgerð, men sera væl fangað av liðbrýtuni hjá Fleyr. Kristina Knudsen. TB eina ferð afturat, Helga. Hesa ferð avgerð um stigið. 17-14 til TB. Sharon Haynes við servini. Anja Danielsen til Anna Sara Skålum. Guðrið Nolsøe. Anna Sara. Væl fangað av Guðrið. Tær halda hann í spæli, meini eg. Jú. Hasin fer út. So byrjar at spakuliga at lukta av finaluplássið hjá TB. Ikki avgjørt enn. Men tey eru á odda við fýra stigum. 18-14 her í fjórða setti, sum verður tað síðsta settið, um TB skuldi vunnið tað. Og teir økja til 19-14. Og serva frá Sharon Haynes. Sharon eina ferð afturat. Rannvá. Magnhild Jakobsen slær hann og vinnur stigið fyri Fleyr. 15-19. Magnhild Jakobsen servar. So kemur her, tað verður Guðrið Nolsøe. Og vinnur stigið fyri TB, 20-15. So er tað Anne Mia Johansen. Ja, stigið her av Anja Danielsen. Fýra stiga munur, 20-16 til TB. So er tað Anna Sara Skålum, ið skal serva. Helga Gutzen. Og hasin bólturin verður sligin hart og fer í blokkin, og hann fer út. Fleyr vinnur stigið, 17-20. Anna Sara. Guðrið Nolsøe. Nú setur hann Rannvá Berg í Heinum, slær hann. Anna Sara Skålum fær fatur á honum, og hvat so? Anja Danielsen fær hann í grunn. Er tað fyri Rannvá Berg í Heiðinum. TB tekur hatta stigið her. Stór gleði yvir hjá TB-liðnum. 21-17. Og tað nærkast eisini. Helga Guttormsen servar. Og vinnur bóltin fyri TB, 22-17. Helga Guttormsen, eina ferð afturat. Kemur servan frá henni. Aftur ein góð serva. Hvat so? Fleyr fær bóltin yvir um aftur. Her kemur Guðrið Nolsøe. Og hann fær tað ikki. 23-17 til TB. Ein bólt frá at tryggja sær fleiri settbóltar. Hasin fer í netið. Útskifting á Fleyrliðnum. Esther Rasmussen út. Inn kemur Alexandra Knudsen. Her verður altso koyrt á TB-liðið í løtuni. Hekkur áskoðarar, hann er at stuðla teimum. Alexandra kemur við servuni her. Guðrið Nolsøe. Og smash, væl tikið ímóti her eisini. Her er Alexandra, ið tekur handan. Anja Danielsen. Helga Guttormsen. Her er tað Jórunn Vang, ið fær handan bóltin yvir um. Fleyr livir enn. 19-23. Her er Alexandra, ið skal serva eina ferð afturat fyri Fleyr. Alexandra Knudsen. Her kemur Guðrið Nolsøe. Anja Danielsen knallar til, og hann fer í blokkin og út. Fleyr tekur eitt stig afturat. Ja, blíva teir við, so verður hetta øgiliga spennandi. Time out. 23-20 til TB her í fjórða setti. TB á odda, 2-1 í settum. 23-20 til TB, Fleyr at serva, Alexandra Knudsen. Guðrið Nolsøe. Slag í gólvið, 24-20 til TB. Nú er ein bólt frá at tryggja sær finalupláss í steypakappingini. Tað verður Sara Maria Johansen, ið skal serva. Sara Maria Johansen at serva fyri TB. Vinnur TB henda bóltin, so eru teir í finaluni. Tað kann síggja. Og serva. Kemur Anja Danielsen. Og hann fer í gólvið, hann fer í gólvið. 24-21. 24-21 til TB, sum framvegis kann vinna, vinna teir henda bóltin, so hava teir tryggjað sær pláss í steypafinaluni. Og her kemur servan. Her er tað so Rannvá Berg í Heiðinum. Og slag í gólvið, og slag í gólvið. TB er í steypafinaluni. Vinna 3-1 á Fleyr. 25-20, 25-14, 18-25 og nú 25-21. Sjálvandi gott lag á TB-spælaranum, sum nú kemur út at heilsa sínum áskoðarum. So fer at vera klárt at byrja hesa hálvfinaluna um eina løtu. Og hesa ferð er tað altso SÍ í Sørvági ímóti KÍF í Fuglafirði. Og um tit akkurát hava tendrað, so kann eg siga tað at TB er í steypafinaluni. Tey vunnu 3-1 ímóti Fleyr. Tað verður KÍF, sær út til, ið skal byrja henda dystin. Guðrun Joensen fer at byrja dystin fyri KÍF. Og hon byrjar væl. KÍF á odda 1-0. Tað er gott servað. So er tað SÍ. Væl tikið ímóti her. Eisini fer í netið, haldi eg. Smakkið frá Sissal Ellefsdóttur. 2-0 til KÍF. So Guðrun Joensen. Aldan tekur SÍ, so er tað 2-1 til KÍF. Annika Niklasen fer oman á baklinjuna, serva. Gott smash her frá Sissal Ellefsdóttur, men hann fer akkurát út um. Helt, at bólturin fór at halda sær inni, tað ger hann ikki. 3-1 til KÍF. Elisabeth Olsen. Og tað vinnur bóltin. Eiri Hansen. Har lor hann upp um netið og eisini fram við SÍ-spælaranum, so er 4-1 til KÍF. Og aftur Elisabeth Olsen. Væl sligið her, ja, Eiri, men SÍ hevur fáa fatur á honum. Fáa teir fatur á hesum? Ja, tað haldi eg teir gera. Hervør Hansen fær hann yvir um. Væl blokkað. Tryggur bóltur her. Nei, so gekk tað ikki meira. KÍF tekur eitt stig afturat. Hann var dømdur føroying, haldi eg. 5-1 til KÍF. Tað er ein góð byrjan her í fyrsta setti. Elisabeth Olsen. Og Og móttøkan er ikki góð. 6-1 til KÍF. So sigur venjarin hjá SÍ, at nú kann vera nóg mikið. Tey mugu hava ein steðg og tosa um tingini. Ikki komnir væl frá byrjan. Jóan Petur av Stongum tekur timeout. 6-1 til KÍF. Aftur eru teir í trupulleikum her yvir í SÍ-hálvuni. Handan bóltin fáa teir so yvirum. Væl svigið av Ingu Helenu Henriksen. Og eitt stig afturat til KÍF. 7-1. Hon servar eina afturat, Elisabeth Olsen. Og lætt spæl hjá KÍF her í løtuni. Sóley Poulsen stendur klár fram við netið. Lætt hjá henni at trýsta handa bóltin í gólvið. Og servurin kemur við her, Elisabeth Olsen. Press á SÍ hvørja ferð. Og tað ger, at KÍF til dømis nú aftur hevur møguleika at vinna stig. Hesa ferð gott verjuspæl frá SÍ. Men tað var 11, ja, tað var Hervør Hansen, ið kom upp har. Hon fer at serva, Hervør Hansen. 2-8, tað er aftanfyri við seks stigum. Og serva frá Hervør. Gott smash frá Sissal Ellefsdóttur. Vinnur stig afturat til SÍ, 3-8. Hervør Hansen. So aftur Sissal. Slær væl. Og KÍF fær fatur á hesum her. Eg haldi tað. So verður bríkslað. Stigið fer til SÍ. Dupultslag. Við KÍF-hálvuni. 4-8. SÍ tikið tríggjar bóltar á rað. So ein lítil steðgur her. Og hvat er tað? Dómarin, eg veit ikki, um tað er bólturin ella hvat feilar. Ja. So fer at vera klárt aftur. Hervør Hansen við servuni. Góð serva. Sera góð serva. Ja. Vinnur handa bóltin. 5-8. Dømt fyri føring í KÍF-liðnum. SÍ í løtuni fer við at svara aftur. Sá øgiliga trupult út, sá eina løtu, at hann var sjey stigum. Nú er hann við trimum stigum, og Hervør Hansen, hon kemur við góðum servum her. Skal trýsta á KÍF. Hetta er aftur her. Sissal. Gott smash. SÍ vinnur fimta stigið á rað. So er bara tvey stig munur. 6-8. KÍF á odda við tveimum. Hetta er frálík serva frá Hervør. 7-8. Enn eina ferð SÍ. So er tað SÍ-venjarin, Ragnar í Haraldsstovu, ið biður um timeout, væl skiljandi. Byrjaðu øgiliga væl, men so svaraði SÍ so øgiliga væl aftur eisini. Seks bóltar á rað. Og aftur, Hervør Hansen. Tað má so blíva, haldi eg, sjeynda servan hjá henni. Ja. Tær eru góðar, hesar servurnar. Tær liggja trýst á. SÍ kann javna nú. Er spældur inn ella er hann úti? Hann fer akkurát út. Væl lisið av KÍF-spælaranum. Ikki nógv hann er uttanfyri. Hann er akkurát uttanfyri síðulinjuna. 9-7 til KÍF. So er tað Sóley Poulsen, ið fer at serva. Ein av landsliðsspælarunum hjá KÍF. Gott smash, sera gott frá Eiri Hansen. Gott smash, sera gott smash frá Sissal Ólafsdóttur. Góð heving eisini. Tað liggur perfekt til hana. Kantin hjá SÍ, sum fer at serva nú. Sissal Ólafsdóttir. Og væl servað. Eitt stig á muni. 10-9 til KÍF. Fínt at serva frá Sissal. Eiri. Ja, tað fær tað ikki fatur á. 11-9 til KÍF. So er tað Rannvá Dam. KÍF svarar aftur nú. 12-9 føra teir. Rannvá Dam at serva eina ferð afturat. Góð serva. Sum liggur tætt. Og fáa nú. Eiri. Stig her av Ingrid Lene Henriksen. Men KÍF-arnir fáa nú aftur. Og tað gera teir eisini væl. Altso, tað fer í gólvið. 13-9. Aftur Rannvá. Fína serve, hon sendir yvir um her. Men bólturin loppar hon fram við blokkinum, Ingrid Lena. Og væl smaskað her. Hvat so? Fáa teir hann í rúm? Tað haldi eg teir fáa, ja. Væl kempað av SÍ. Altso, fer í netið. Trý stig á muni. SÍ 10 og KÍF 13. Tórunn Jónsdóttir servar fyri SÍ. Væl servað, væl servað. Snýtir liðurin hjá KÍF. Skal taka ímóti her. Og so fer hann í netið. So fer hann í netið. KÍF tekur eitt afturat. 15-11 verður tað. Ella sigi eg kanska ov nógv, tað er 14-11. 14-11 til KÍF. Eiri servar fyri KÍF. Væl svar av Anniku Niklasen. 12-14. Fín serva. Ja, Mona Poulsen. Og væl komið upp her av Ingu Lenu Henriksen. Eitt stig á muni, 13-14. Tað er líka sum at liðini skiftast at hava nakrar góðar løtur har teir vinna sær fleiri stig. Mona Poulsen servar. Væl pressað oman móti baklinjuni, og so kiksar hevingin hjá Guðrun Joensen, so er javnleikur, 14-14. Mona. Dómarin bríkslar, og stigið fer yvir til KÍF, sum nú er á odda, 15-14. Júst hvat hann bríkslaði fyri, tað fekk eg tíverri ikki við. So Iris Kirka. Og blokkur her frá KÍF, 16-14. Iris servar eina afturat. Góð serva frá henni eisini. Økir til 17-14 til KÍF. KÍF, sum hevur eina væl mannaða viðhaldsfjøld her í dag. 17-14 til KÍF, Iris Kirke at serva aftur. KÍF fær fatur á hasum. Hvat so? So kann tað bóltin spæla. Sóley knallar til og vinnur eisini stigið. Sóley Poulsen. 18-14 til KÍF. Nú vunnu fýra bóltar á rað. Tað var jú 14-14. Nú 18-14. Iris servar væl. Og sama uppskrift. Guðrun Joensen til Sóley Poulsen, sum slær hana í gólvið. 19-14. Og tað er ein útskifting á veg. Tað verður nummar 10, haldi eg, Guðrun Kruse, út fyri Hervør Hansen. Og Iris Kirke, hon heldur fram. Ja, serva, so hon ger fína servur yvir um netið. Hetta var nokk tann sætta hjá henni á rað. Eisini hendan er góð. So kemur KÍF aftur, er tað Sóley, fær hann frá Guðrun. Hesa ferð standa SÍ-spælararnir klárir. So fær ikki allar hevingarnar upp til smash her í løtuni. Lat meg síggja, um tað verður nú. Her er tað Elisabeth Olsen, sum kemur upp, men sparkið fer í netið. Inga Lena Henriksen servar. Góð serva frá henni eisini. SÍ minkar munin. 16-19. Elisabeth Olsen slær hann. Og hann endar inni í netinum. Hevarin hjá SÍ, Guðrun Kruse. Dómarin hevur brúkt slag beinanvegin. 20-16 til KÍF. Liðskiparin hjá KÍF, hevarin, Guðrun Joensen, servar. Væl servað. Tað leggur so mikið trýst á SÍ, at móttøkan ger, at tað verður trupult hjá hevaranum, Guðrun Kruse, og enn eina ferð má hon, ja, ja, tað er kontakt við netið, og tað er brúkslað, 21-16 til KÍF. Guðrun Joensen eina ferð afturat. Og smash frá Sissal Ellefsdóttur fer í netið. 22-16 til KÍF. Guðrun Joensen. Í netið. 17-22. Annika Niklasen servar. Sóley. Og væl smashað. Sissal Ellefsdóttir. Og servan frá Anniku Niklasen fer ov langt. 23-18 til KÍF, sum nærkast av álvara at avgera hetta her fyrsta settið. Vinna teir hendan, so hava teir settbóltar. Her verður Elisabeth Olsen, ið fer at serva. Aftur er tað Sissal, ið smashar. KÍF fær bóltin yvir á hin hálvuna aftur. Her kemur so aftur. Sissal Ellefsdóttir knallar til, verður blokkað. Og so hava teir heilt fitt av settbóltum. KÍF á odda, 24-18. Elisabeth Olsen. KÍF kann vinna settið, um teir vinna henda bóltin. Smash frá teimum, og hann situr í gólvinum. Tað verður KÍF, sum vinnur fyrsta settið. Tað var Rannvá Dam, sum kom upp her. Smashaði bóltin í gólvið. KÍF á odda 1-0, vinna fyrsta settið, 25-18. Koma spælararnir inn aftur. Tað er altso KÍF, sum er á odda 1-0 í settum. Vunnu 25-18 tað fyrsta settið. Tað er altso annað av hesum báðum liðunum, ið skal spæla finaluna ímóti TB. TB vann fyrr í dag 3-1 á Fleyr. 25-20, 25-14, 18-25 og 25-21. Her var tað altso KÍF, sum vann fyrsta settið 25-18. So tey kunnu fáa uppstillingarnar upp á pláss. So er klárt at byrja. Tað verður SÍ við fyrsta servini, Hervør Hansen. Servaði væl í fyrsta setti. Og ger nokk nú. Runt til Sóley. Slær í gólvið. Og so sóu vit nakrar ferðir í fyrsta setti eisini. Sóley Poulsen, Line. Kemur væl upp eisini. Slær bóltin í gólvið. 1-0 til KÍF. Guðrun Joensen servar. Aftur til Sóley. Og aftur vinnur hon. Eitt stig afturat til KÍF. 2-0 til Kollfirðingar. Nógvir Kollfirðingar komnir í høllina á Hálsi í dag. Eisini heilt fitt av Sørvingum. So SÍ. Og hann er uttan fyri antennuna, meini eg. 3-0 til KÍF. Minnir kanska eitt sindur um fyrsta settið her, í KÍF spolaði avstað frá byrjan. Guðrun Joensen. Servar. Og ein afturat, Sóley Poulsen. Slær bóltin í gólvið. Tey vunnu tríggjar av teimum fýra hjá KÍF. KÍF á odda 4-0. SÍ klár við einari útskifting her. Nummar 11, nei, nummar 10. Guðrun Kruse kemur inn fyri 11, Hervør Hansen. Guðrun Joensen servar nú. Oj. Dómarin hevur avbríkslað. Og so galið í uppstillingini hjá SÍ. Tað gevur KÍF eitt stig afturat, 5-0 til KÍF. Guðrun Joensen. Aftur ein góð serva frá henni. Her kemur KÍF. Rannvá Dam, nummar 12. Slær bóltin í gólvið. Heili 6-0 til KÍF. Og Jóhan Petur á Stongum, venjarin hjá SÍ, hevur biðið um timeout. Væl skiljandi. KÍF bultrar avstað her frá byrjan í øðrum setti, og tey eru eisini á odda 1-0 í settum. Nógv at tosa um yvir í SÍ-leguni. So er tað tað, um hon kann halda fram við at senda tær góðu servurnar runt. Tær hava verið nógvar góðar higartil. Her kemur Rúni Joensen. Og hesin fer út. Hesa ferð fer hann út. SÍ minkar munin, 1-6. Tað verður Sissal Ellefsdóttir, skal vit síggja. Væl servað. Tað fáa børn spæl. Er blokkað. Eva Niklasen verður blokkað av KÍF. 7-1 til KÍF. Tað er Elisabeth Olsen, sum hevði fleiri góðar servur í fyrsta setti. Smash frá Eyri fer í netið. SÍ fær stig, 2-7. Og so er tað eisini KÍF, sum er á odda, 1-0 í settum. Her er tað nummar 13, Tórunn Jónsdóttir, ið fer at serva fyri SÍ. Ja, serva. Hann var tann. Og sera væl spælt av KÍF. Góð heving upp til Eyri Hansen. Og kemur ein minst líka góðan smash. Ikki møguleiki hjá SÍ at fáa fatur í hasum, 8-2 til KÍF. Sóley Poulsen servar. Koyrir væl hjá KÍF í løtuni. Verjuspæl eisini. Sera gott smash, enn eina ferð. Eyri Hansen, 9-2 til KÍF. Sóley Poulsen. Móttøkan fer í rundvætti beinanvegin, so kann KÍF koma við onkrum her. Hann liggur og aftarlaga til Rannvá Dam, men hann heldur hann í spæli. SÍ eina ferð afturat. Er tað Annika Niklasen? Men tað fáa fatur á honum. Tað er stríðast við hvørjum bólti. Tað er jú KÍF-arnir. Og tað er ikki væl spælt av SÍ, men hann livir enn her. Rannvá Dam. Hvat so? Annika Niklasen fær niður. Rúni Joensen. Og nú er tað Eyri. Og enn eina ferð. Eg haldi, tað er triði bóltur í rað, hon smashar í gólvið. Kanturin hjá KÍF, nummar 6, Eyri Hansen. Time out. Tað er 10-2 til KÍF, sum er á odda, 1-0 í settum. Tað sær øgiliga gott út hjá teimum í løtuni. 10-2 til KÍF, og tær skulu serva Sóley Poulsen. Her er so aftur Eyri. Nú koma fleiri bóltar. Hesa ferð verður hann so blokkað. Og so liggur ikki so væl til Rannvá Dam, men nú fær hann so yvir á SÍ-hálvuna. Elisabeth Olsen. Kemur SÍ, Annika Niklasen. Og vinnur bóltin. 3-10. servan fer í netið frá Mona Poulsen. Og at tað ikki haldi eg at koyra enn SÍ. Tað er aftan fyri 1-0 í settum, tað er aftan fyri heili 3-11 her í øðrum setti. So er tað Rannvá Dam. Og her er bílað. Tað má væl vera uppstillingin hjá SÍ, tað galið við, tað er ikki lættari hjá teimum. 12-3 til KÍF. Rannvá Dam, eina afturat. Annika Niklasen. Tað eru raskar yvir KÍF-liðnum. Teir lata einki fara, stríðast fyri hvørjum bólti. Elisabeth Olsen knallar til. Men so, hvør vinnur hendan? Men Sandberg fær bóltin niður umaftur. Annika Niklasen, eina afturat. Skal væl tikið ímóti her av Elisabeth Olsen. Rannvá Dam, fær niður. SÍ. Smash fer í netið. Inga Helene Henriksen er uppi her, smash fer í netið. Men altso, vit mugu rósa hesum her KÍF-liðnum, at vit sjá eisini, at teir bara spasera seg til, at teir veruliga at stríðast eisini nógv í verjuspælinum, og eingin bóltur er farin, teir fara eftir øllum. Nei, nú er púra galið. Aftur galið uppstillingin hjá SÍ, og aftur eitt ókeypis stig yvir til KÍF, og nei, tað mátti forstýra uppá. Útskifting, út fer Guðrun Kruse, inn kemur Hervør Hansen. 14-3 til KÍF. Eri. Og hesa ferð fær hann ikki stýrt bóltinum. Hann fer í dag baklinjuna. 4-14. Og serva. Nei, tað fáa hann niður um. Tað fáa hann niður um. Og so er galið við hevingini her. Og dupultslag. Ja, ja, sum nevnt. Altso, tað er eftir øllum bóltum KÍF, og trúgvi upp á tað til tað síðsta. 15-14, um tað lønar seg. Eri servar. Sissal Ellefsdóttir fram á bóltin. Ja, sum fer út. 16-14 til KÍF. Og so var. Sera gott servað. 17-14. Tað er so Eri Hansen eina ferð afturat. Hann fer í netið. Tað gongur ikki hjá, tað gongur ikki hjá SÍ. 18-14 til KÍF, sum eru á odda 1-0 í settum. Eri Hansen, í netið. 5-18. Annika Niklasen, sum klárar at serva fyri SÍ. KÍF. Og tað var slætt, men hon fær hann í rúm. Elisabeth Olsen. So, smash frá henni. SÍ klárar. Sissal Ellefsdóttir slær hann í rúm. Sissal Ellefsdóttir, og blokka. 19-5. til KÍ. Iris Kirke servar. Hvat sigur dómarin? Bólturin er inni. Væl sligið av Sissal Ellefsdóttur. Nei, hetta er øgiliga trupult hjá SÍ. Tær eru aftanfyri 6-19. Góð serva frá Hervør Hansen. Sissal Ellefsdóttur. Gott spark frá henni enn eina ferð. Evnaríkur kantur hjá SÍ. Nógv gongur ígjøgnum hana eisini. Hervør Hansen við eini góðari servu. Og væl spælt av KÍ. Við einari hond lyftir hon bóltin upp til Sóley Poulsen, og hasar avgerðir hon hvørja ferð. Sóley Poulsen, 20-17. So Guðrun Joensen at serva fyri KÍ. Ja, væl spælt. Væl spælt. 8-20. KÍ framvegis við trivaligari leiðslu, men væl spælt álop her frá SÍ. Sissal Ellefsdóttir at serva fyri SÍ. Og tað er Tordis Sigurbjørnsdóttir, nummar 5. Knoppa sparkar fyri KÍ. 21-8 til KÍ. Og so er tað Elisabeth Olsen. Og so er misskiljing á SÍ-liðnum. 22-18 KÍ. Elisabeth Olsen í servuni. Sóley Poulsen fær handan yvir um. Væl sligið her. Ja, tað var Inga Helena Henriksen, sum upp her. 9-22. Tórunn Jónsdóttir servar. Bólturin kemur um aftur á SÍ-hálvuna. Ja, so liggur tætt, og so hvíslar dómarin. Stigið fer yvir til KÍ, 23-19. Kemur Sóley. Servuni. Góð serva. Og tað fætast niður. Ja, tað gera teir. So kemur KÍ, fær henda bóltin um, tað gera teir eisini. Annika Niklasen. Ja, tað stríðast einastandandi væl, KÍ-spælararnir í verjupartinum. Liggja flatar eftir teimum allarflestu bóltunum. So aftur her. Ja, tað er flott verjuspæl frá KÍ. Annika Niklasen verður blokkað. Er í smashinum, og teir vinna tað, vinna tað bóltin. 24-9, og tað hava teir uppiborið. Ja, vent og fer, tað er flott at síggja, hvussu teir arbeiða og stríðast fyri øllum hesum bóltunum. Hann hevur trivaliga leiðslu, men teir lata einki fara. Og KÍF kann nú vinna settið, teir odda 24-9. SÍ fáa teir fatur á bóltinum. Tað gera teir. Tað er Sóley. Iris skiftir við smashinum. SÍ fær fatur á honum. Og hasin fer í gólvið. Hasin fer í gólvið. 10-24. KÍF kann vinna settið nú, viss teir taka henda bóltin. Hansen. Væl smaskað. SÍ fær fatur á honum. Kemur smaskið. Skal vit síggja um KÍF, hvat teir gera nú? Hann liggur á tætt á netinum. Iris fær hann yvir um. Og smash, hann situr í gólvinum. Væl spælt av SÍ. 11-24. KÍF framvegis møguleika at avgera, tá teir hava eina so stóra leiðslu, 24-11. Her kemur Mona Poulsen við servini. Bólturin verður lyftur upp til Eiri Hansen, sum slær hann í gólvið. KÍF leggur seg á odda, 2-0, vinna annað settið, 25-11. So koma liðini inn aftur. 2-0 til KÍF, vinna teir hetta settið, so er dysturin avgjørdur. Og tá 2-0 í settum, og annað settið vunnu teir so øgiliga greitt, 25-11. Tað er langt síðan vit hava sæð KÍF í einari steypafinalu í flogbólti. Nú kann tað vera, at minnið svíkur meg, men eg minnist ikki at hava hugsar tær í sjálvari steypafinaluni í flogbólti, so er tað rættiliga langt síðan, men eg havi ikki yvirlit, sum man fyri mær, so kann sjálvandi vera, at eg fari skeivur, men haldi eg havi rætt í tí. Skal fara at kanna. KÍF leggur seg á odda 1-0. Tað er sjálvandi eisini eitt lið, sum var ungt, tá tað kom til, og tað var spælt saman leingi, hesir KÍF-spælararnir. Og hava nú fingið tær royndirnar, sum teir skulu, og eru nú millum sterkastu liðini í landskappingini eisini. Støðan 1-1. Annika Niklasen servar. Og sera væl spælt her av Ramadan. Eg helt, at bólturin fór út, men tað er beint á sjálva síðulinjuna. 2-1 til KÍF. Nummar 10, Elisabeth Olsen, servar. Væl komið upp her. Ja, Sissal Ellefsdóttir leggur SÍ á odda 3-2. Ella fari eg skeivur, bleiv tað 2-2, tað bleiv tað sikkurt, ja. Sóley lyftir henda bóltin her. Nummar 9, Sóley Poulsen. Nú vunnið nógv stig fyri KÍF í dag. Hon fer oman at serva nú. 3-2 til KÍF. Góð serva frá Sóley Poulsen. Økir til 4-2. Tað sum fer út. 5-2 til KÍF. 6-2 til KÍF. Nummar 6, Eiri Hansen, avger henda bóltin. Og timeout. Sóley Poulsen servar, KÍF á odda 6-2. Góð serva frá henni, tað fær ikki fatur á bóltinum, 7-2 til KÍF. Og aftur Sóley. Góða servurin kemur við her. Væl smakkað av Rannvá Dam. 8-2 til KÍF, sum hevur beina kós móti steypafinaluni. Og skuldi tað eydnast, so koma teir at spæla ímóti TB, sum fyrr í dag vann 3-1 á Fleyr. Sóley Poulsen eina ferð afturat. Sissal Ellefsdóttir og blokkar, bólturin fer út. SÍ tekur hatta stigið, 3-8. Sissal. Ja, tann tekur Estur. Fýra berøringar, sigur dómarin. Sissal Ellefsen til at serva eina afturat. Støðan 4-8. KÍF á odda 2-0 í settum. Altso, KÍF á odda við fýra stigum her eisini í triðja setti. Eiði Hansen, bólturin kemur í móti KÍF-hálvuna. Hann livir enn, hann livir enn, tað kann taka hann. Maria Matras, liberoin hjá KÍF. Eiði Hansen slær hann, hann fer út. Fer út, so trý stig á muni. 5-8. Sissal servar eina afturat. Ja, so er góð serva frá Sissal Ellefsdóttur. 6-8. Og servur, hon sendir um her. Sissal Ellefsdóttir. Gott smash frá Ingu Helenu Henriksen. SÍ eina afturat. Aftur kemur Inga Helena her. Rúni Joensen tekur ímóti. Ramadan. SÍ aftur ein møguleika her. Mona Poulsen, fær hana bóltin um. Og eitt stig afturat til SÍ. 7-8. Og Sissal blívur við at serva fyri SÍ. Hon ger tað væl. Dupultslag frá KÍF, so er brádliga javnleikur, 8-8. Og KÍF biður um timeout. 8-8. Sissal Ellefsdóttir at serva. KÍF, Ramadan. Í smashinum, er hann inni, er hann úti, hann er inni, 9-8 til KÍF, so fingu teir afturat. Rannvá við servuni. Góð serva. Og so misskiljing her á KÍF-liðnum, og tað vil siga, at tað verður aftur javnleikur, 9-9. Ja, tað má blíva ein føring yvir á SÍ-hálvuni, 10-9 til KÍF. So er tað Eiri Hansen. Væl komið upp her, ja, og Ingu Lenu Henriksen hjá SÍ javnar til 10-10. Tað er Mona Poulsen, servar. Supergott smash frá nummar 10, Elisabeth Olsen. Kanturin hjá KÍF økir til 11-10. Iris Kirke servar. Ja, fer akkurát ikki um hann. Altso, rullar eftir netkantinum eina løtu og dettur so niður aftur á hálvuna hjá KÍF. Javnleikur, 11-11. Inga Helena Henriksen at serva nú. Sóley Poulsen slær bóltin í gólvið. 12-11. Hasa uppskriftina hava vit sæð fleiri ferðir í hesum dystinum. Sóley Poulsen mitt fyri, kemur væl upp og slær bóltin í gólvið. Guðrun Joensen servar. Ja, væl smashað her av Sissal Ellefsdóttir. Sterk spælari hjá SÍ, sligið nógvar bóltar í dag, og hon blívur við. 12-12. Annika Niklasen, og so tíverri fyri SÍ, tekur sær servan hjá henni. 13-12 til KÍF. Aftur er tað Sissal, ið smashar. Hesa ferð fær KÍF fatur á honum. So er tað Eiri Hansen. Og nú er tað bóltin. Nummar 6, Eiri Hansen hjá KÍF. Til 14-12. Elisabeth Olsen servar. Sissal Ellefsdóttir. Ja, flott. Slær henda bóltin diagonalt. 13-14, bara eitt stig á muni. KÍF tó á odda í tveimum settum. 2-0. Hervør Hansen servar fyri SÍ. Bólturin fer út. Javnleikur, 14-14. Spennandi løta her. Síggja um SÍ kann koma inn aftur í hendan dystin. Hervør Hansen at serva. Kemur fyrst fyri yvir aftur, og hann fer út, hann fer út, so SÍ á odda við einum stigi, 15-14. Aftur servar Hervør, hon servar væl. Guðrun Joensen til Sóley Poulsen, og so visti man tað næstan áðrenn, hasin bólturin bleiv avgjørdur, javnleikur 15-15. Tvey sera sterk vápn á KÍF-liðnum, Evarin Guðrun Joensen og Mian Sóley Poulsen, báðar á landsliðnum, javnan. KÍF leggur seg á odda, 16-15. Ja, Sóley enn afturat. Rannvá Dam. Væl tikið ímóti her, Katrin Henriksen. Og eisini væl sligið her. Og tað er aftur Sissal Ellefsdóttir, í avgerandi bóltur fyri SÍ. Javnan til 16-16. Hon skal so oman at serva nú. Og væl servað. So SÍ aftur á odda. 17-16. Hasin fer út, javnleikur, 17-17. Erik Hansen, og hann blokkaður, væl komið upp her av SÍ, eg haldi, tað var nummar 13, Tórunn Jónsdóttir, kom upp at blokka her. SÍ aftur á odda, 18-17. Spenningur her í triðja setti. Nummar 13, Tórunn Jónsdóttir, oman at serva eisini nú. Hann fer út. 18-18. Eiri Hansen fyri KÍF nú. Hasin fer ikki út. Hann hevði helst farið út. Inga Lena sparkar her. KÍF fær fatur á honum. Tað er so Elisabeth Olsen, sum er væl upp og hølvar hann í gólvið. Nummar 10 hjá KÍF. Kanturin. Leggur tær á odda. 19-18. Eiri Hansen. Aftur við servini nú. So stríðast tær fram við net um handan bóltin, og tað endar við, at liðbroyðin hjá SÍ missir fótafestið og kemur at gera yvirtrakk. Katla Henriksen, og so 20-18 til KÍF. SÍ biður um timeout. Servar Eiri Hansen aftur. 20-18 til KÍF. SÍ her. Sissal fram um í fingraslagið, pressar á móti baklinjuni. Inga Helene Henriksen, men hon verður blokkað. 21-18 til KÍF. Eiri Hansen, 21-18 KÍF. Vinna teir hetta settið, so eru teir í finaluni. Annika Niklasen handan við honum. Hendir hetta við? Nei, tað fær hann ikki um. SÍ tekur hetta stigið her. 19-21. Her eru enn her SÍ-kvinnurnar, men tær skulu altso hava nøkur stig heim. Tær skulu yvirliva. Mona Poulsen við servuni. Og tað er ein góð serva. Elisabeth Olsen. Og hatta stigið fer yvir til KÍF. Fýra røringar fer í netið. Smash frá Elisabeth. So er bara eitt stig á muni her í triðja setti. 2-0 til KÍF í settinum sjálvandi. Mona Poulsen, eina ferð afturat. Og hann var Dam at sláa hann aftarliga, og so er plutseliga javnleikur, 21-21. Skal SÍ koma aftur her? Lat okkum síggja. Mona Poulsen. Og serva aftur hesa ferð. Inga Helena Henriksen, lyftir hann fram við blokkinum, men tær eru her, tær eru jú. Knalla til, eg haldi, at bólturin er akkurát inni. Hann er akkurát inni, og tað er ikki meira enn kanska ein hálvur bóltur. Situr rættiliga væl fyri her. Men eg haldi, at hann líka sleikir baklinjuna. Og so er 22-21 til KÍF. Iris Kirke við servuni. Sóley Poulsen við blokka, men hann fer út, hann fer út. 23-21 til KÍF. Nú byrjar tað at líkjast. Ein finalu siktir til tær, men bíða nú. Hann er ikki avgjørt enn. Her verður skift út. Nummar 5, Eva Niklasen, skal inn. Mona Poulsen skal út. Iris Kirke at serva fyri KÍF. Hasin fer út. Hasin fer út. Eitt stig á muni. 22-23. KÍF 23, SÍ 22. Útskifting enn eina ferð av SÍ-liðnum. Mona Poulsen inn aftur. Eva Niklasen út aftur. Nú kemur servan. Og KÍF stríðist her, fáa teir fatur á honum. Tað haldi eg teir gera. SÍ kann so koma við onkrum her. Her er Sissal Ellefsdóttir, men hon verður blokkað. Og so eitur tað sett og match. Bóltar til KÍF. Og tað verður Guðrun Joensen skal serva, vinnur KÍF henda bóltin, so eru teir í steypafinaluni, lat okkum síggja. Og tað gera teir! KÍF hevur tryggjað sær pláss í steypafinaluni 2017. Og tað hava teir ruddiliga uppiborið, vinna teir niður dystin 3-0, arbeiddu knallhart fyri hvørjum bólti. Stór gleði á reyða liðnum úr Kollafirði, sum skal spæla steypafinalu ímóti TB. Her er sjálvandi meira flogbóltur á skránni í dag. Kanska einar 20 minuttir, ella dysturin er nokk settur til at byrja, var tað klokkan 5, haldi eg. Tað verður kanska har á leið. Her er sjálvandi meira flogbóltur á skránni, tá er tað menninir, ið fara at spæla. Fyrst verða tað SÍ og ÍF. Hetta her er, ok. Hetta er hvussu hart er frá hetta her. Altso, hetta er ikki hvussu hart er fyri út, men hvussu hart tú hoyrir tað, ha? Á ja, kann man sjálvur siga. Tá tað er byrjað at rópa, eg fekk ordiliga í oyruni, tað var hart, og so deppaði eg bara eitt sindur, ja. Men tað er í ordan. Tað her, hetta er hvussu hart tú fert út. Tað er ok. Hetta er bara hvussu hart tú vilt hoyra tað. Ja. So áskoðararnir koma í oyruni og alt tað, ja. So tað er just, tað er akkurát tað. Ja, tað. So hann er her. Tað er uttast her. Tað er einki annað. Faktiskt, hann fer ikki í oyruni, so kann hann dempa mest. Eg fari at bjóða tykkum øllum at vera vælkomin til dystin ímillum ÍF og SÍ, sum er hálvfinalan hjá monnunum. ÍF stendur til at serva. Har var ein ov long serva, so nú er støðan 1-1. Bartal Eliasen var í netinum. Støðan 1-2. Ella rættari sagt 2-1. Støðan er 3-3. ÍF servar. Gott smash frá Teiti Andersson. Støðan 6-5 til SÍ. Bartal snýtir SÍ. Aftur verður dømdur í net fyri ÍF, fýra berøringar. 7-6 til SÍ. Ja, gott verjuspæl hjá SÍ, men dupultslag. Móti Teiti. Bólturin kom í antennuna. Støðan er nú 8-7 til ÍF. Væl kempað her, SÍ. Púra javnt her í fyrsta seti. 8-8. Slagið hjá Oskari í blokkin og út. SÍ tekur eina lítla leiðslu her, 9-8. Góður blokkur frá SÍ. Ja. Ólavur, sum minsti maður á vøllinum, blokkar. Tann einasti rutineraði maðurin ordiliga á vøllinum eisini. Øgiliga ungt SÍ-lið, sum er á vøllinum akkurát nú. Og fyri fyrstu ferð í hesum settinum er líka sum ein lítið sindur av leiðslu nú til annað liðið. SÍ 12-9 móti ÍF. Og aftur her dømir dómarin tað, at bólturin hevur ongantíð nortu blokkin hjá SÍ. 13-9 nú, vit hava fyrsta timeout her í fyrsta setti, og tað er ÍF, sum tekur tað. 13-9 til SÍ í fyrsta setti. Lagt seg eitt sindur á odda her nú. Eg síggi, at ÍF hevur fingið Brian við aftur. Eg síggi, hann spælir libero. Hann hevur annars havt eina pausu frá ÍF, hevur hann ikki tað, Magnus? Jú. Hann hevur ikki spælt so nógv, men hann vísir seg altíð, tá ið ástendur, so fáa teir hann við. Nettupp, ja. Brian Poulsen, og nú kanska hann orkar kanska knappt so væl, sum hann onkuntíð hevur gjørt, men rutineraður, og ein rutineraður libero hevur nógv at siga fyri eitt lið. Heilt sikkurt. Tað sær út til, at ÍF fær eitt sindur brúk fyri tað her í dag, tí SÍ, teir ungu SÍ-arnir, teir eru komnir fram um nú her, 14-10. Ja, hatta er meira av tí. Gott smash frá Hjørti. Ja, Hjørtur verður viktigur hjá ÍF. Heilt sikkurt, ja. Er eitt sindur tungt hjá ÍF at vinna hesa her leiðsluna, SÍ-leiðsluna inn aftur, 15-11. Hatta visti Bartal beinanvegin, ja, hatta var dupultslag. Ja, hann ergrar seg so gruvuligt. Hann krógvar tað slett ikki. Hann veit útmerkað væl. Nettupp. Ja, straks betri. Ingólfur hevur spælt væl nú higartil. Eisini ein av teimum ungu hjá ÍF, sum hava verið við á unglingalandsliðnum hjá flogbóltssambandinum, og teir minkaðu munin her, 16-13 til SÍ. Ok. Gott. Her var aftur ungi sørvingurin. Teitur. Teitur, nemliga, Andersson. Nemliga. Nógv lobbarí akkurát nú. Spennandi. So fer bólturin út. Hjørtur yvirsæsar sær eitt sindur her. Slær bóltin út. 18-13 til SÍ. Fimm stig. Her var servan ov long hjá Ólavi. SÍ-spælið hevur fyri so vítt riggað eitt sindur betri, enn teir hava verið, serliga álopsparturin, teir hava verið meira avgjørdir í álopinum enn ÍF hevur verið higartil. Ja. Tað kann man siga, ja. Ja, góður blokkur frá unga. Hvussu er tað nú, hann eitur? Nummar 9, Ingi. Ja. Blokkurin hevur riggað nokk so væl hjá SÍ. Fyri so vítt hjá báðum pørtum. Tað eru góðar blokkar. Ja. Her fáa vit ein ordiliga kanón frá Ingólfi. Tað var ordans smash frá Ingólfi, ja. Ja, SÍ fær slett ikki stillað blokkin yvirhøvur, so. Hann var øgiliga kvikur. Ja, tað var gott. Óalmindiliga gott spæl. Ja. Eisini blokkurin klárur hjá ÍF. Ja, eg trúgvi, at hvis SÍ skal líkasum taka tað her heim, so mugu teir vera klárir yvir tað, teir mugu sláa, teir mugu sláa nokk so hart, tí ÍF, teir eru kendir fyri at vera raskir, bæði í blokki, men eisini við, serliga kanska tað her við verjuspælinum, og her verður SÍ so straffað. Ja, nú minkar teir týðiliga um støðuna eisini. Nú er tvey stig á muni. Støðan er nú 19-17 til SÍ. Og time out til SÍ. Tað er Ingólfur aftur, sum fer at serva fyri ÍF. Ein long serva. So haldi eg, vit síggja fyrsta feil, ordiliga feil hjá SÍ higartil. Tað er so í ordan, fyri so vítt. Niels Erik Andersson, sum slær mitt í netið, sindur ólíkt honum. Ja, og her straffar SÍ ÍF. Men Ingolfur, sum fer út nú, Librun kemur inn aftur, Brian. Ingolfur hevur líka sum servað ÍF inn aftur í dystin. 20-18 til SÍ. Og Ólavur, hann fær bóltin høgt upp hvørja ferð. Um tað er fingraslag ella baggaslag. Tað var ikki, tað er so viktigt. Tað styttist. Nú er støðan 19-20 til ÍF. Og er tað Bartal, sum servar. Og tíverri servaði hann í net. Argar seg. Ja, Bartal litur nokk sjálvan. Hatta hevði verið, tað er nokk so stórur munur á 20-20 og 21-19. Nettupp. Sum tað er nú. Oskar í Haraldsstovu fer at serva. Dómarin dømir slagið oman fyri netkant. Tað verður gjørt, tá ið spælarin aftur á vøllinum hoppar framman fyri álopslinjuna. Og nú er so aftur timeout. Seinna timeoutið hjá ÍF í hesum settinum. 22-19 til SÍ, sum líka sum hevur fótað sær aftur, nú tá ið ÍF næstan hevði fingið teir aftur. Rajko Petrovic, venjarin hjá SÍ, tykist øgiliga róligur. Tryggur við støðuna, sum hon er beint nú. Skulu vit hava eina útskifting. Út fer nummar 11, Jón Weihe Simonsen, og inn kemur nummar 8, Kaspar Lorentzen. Inn fyri at blokka, Kaspar. Nettupp, ja. Oj. Góð serva hjá Oskari, so mikið góð, at Hjørtur fær ikki ordiliga stýrt henni nakran veg. 23-19 til SÍ. Tað var eitt gott smash frá Gopan, sum fer aftur at serva nú. Nú er støðan 20-23 til ÍF. Bólturin var í antennuni. So stigið til ÍF. Ja, hevingin hjá Ólavi fer í so langt út móti antennuni. Niels Erik smekkar bóltin í antennuna. Her fer bólturin upp undir loftið. Tað er so fyrsti bóltur í dag, sum er endaður uppi undir loftinum. Verjuspælið hjá Oskari riggar ikki heilt. SÍ ger eina útskifting. Út fer nummar 7, Niels Erik, og inn kemur nummar 12, Jón Joensen. Sindur meira rutina inn á SÍ-liðið. Ja. Tað er ein rutineraður maður, sum servar fyri ÍF. Boban. Støðan er 22-23 til ÍF. So tað styttist. Og ÍF blokkaði, og bólturin fór niður í midten hjá teimum. So nú er javnleikur. 23. 23. Skjótt her, hvønn vegin. Tað er nemliga tað. Skjótt er hvønn vegin í flogbólti. Hetta er ein avgerandi bóltur, øgiliga avgerandi. Og hann fer til ÍF. So er ÍF á odda fyri fyrstu ferð í settinum, haldi eg. Ja, tað má vera líka við. Tað var kanska, eg veit ikki, um allarfyrstu bóltarnir har uppi, ja, 3-3, har, ja, liðini skiftust. Annars hevur tað verið SÍ, sum hevur havt yvirtakið. Tað er kanska, kann man siga, eitt sindur órættvíst fyri SÍ, men fimm stig frammanfyri vóru teir beint í áðni. Ja. Men tað er tað, sum eyðkennir ÍF, tað hevur tað altíð gjørt. Teir eru øgiliga drúgvir. Teir blíva við og blíva við og blíva við. Nemliga, teir gevast ikki. Tað eyðkennir nemliga teir, ja. Ja, tað hevur altíð verið eyðkenni hjá ÍF. Og SÍ má halda fast í tí skjóta og, kann man siga, markanta verjuspæl, nei, álopsspælinum, sum teir eisini hava víst í hesum her settinum. Tað nyttar ikki at spæla róligt og forsiktigt. Tí tað er ÍF for, tað er for góður til, simpelthen. 24-23 til ÍF. Boban servar, hann kann serva settið heim nú. Tað lukkaði so ikki akkurát henda bóltin. Dómarin metir, at hasin bólturin hevur ongantíð nortið við blokkin hjá SÍ, og tí dømir hann tað til at vera fýra bóltar. 24-24, tvey skulu vera á muni. Jón fer aftur at serva. Og so koppaði tað hin vegin aftur. SÍ, 25-24, Hjørtur fær eitt í fingurin her. Ja. So vann SÍ fyrsta settið, 26-24. Ja, ein fín duell her til seinast. Her ÍF í grundini fyrstu ferð nokk í settinum tekur seg framum, men SÍ svarar aftur. Øgiliga, øgiliga góðir bóltar her til seinast. Bæði liðini tora at avgera. Ein spennandi endaspurtur. Ja, tað má man siga. Báðar frá góðum til tey settini, sum nú fara at koma. Altso, SÍ vinnur fyrsta sett, 26-24, og førir 1-0. Hevur tikið eitt týðandi stig. Viktigt sett at vinna. Teitur er farin at serva fyri SÍ. Servan kom væl yvir um. Teitur bleiv dømdur føring av hasum bóltinum. Tað er eitt sindur trupult bóltur hjá Teiti her. Má bakka samstundis, ja, man skal fáa tað fingraslagið at rigga. Ikki lætt. Martal servar fyri ÍF. Støðan er 1-0. Her var tað Oskar, sum smashaði bóltin út. Martal servar í netið. So støðan er 2-1 til ÍF. Trý stig og øll upp á feilir, kann man siga. Ingi fer at serva fyri SÍ. Her var tað Boban, sum smashaði ígjøgnum og fekk eitt stig afturat. Hetta er Boban her, fer at spæla seg inn í dystin. Eg haldi tað. Ja. Hann fer aftur at serva. Ja, ÍF er komið betri frá byrjan, má man siga. 4-1 her í øðrum setti. Fingu eitt sindur av gongd tá í fyrsta. Boban servar. Her var Bartal aftur við ein dupultslagi. So nú er støðan 4-2 til ÍF. Og Oskar fer aftur at serva fyri SÍ. Hjørtur smaskar í netið og Ja, hann snertir eitt sindur, hann veit tað nokk, hann yvirsatsar her. Bólturin liggur ikki ordiliga til at sláa soleiðis, og allíkavæl prøvar hann. Sindur for lágur til hann. Oskar fer so aftur at serva. Støðan er 4-3 til ÍF. Flott smash frá nummar 11 hjá SÍ, Jón. Weihe Simonsen, her er so nógvir Jón. Ja, her eru fleiri at velja í. Vit mugu hava eftirnavnini við. 15 ára gamal er hann vist. Ja. Óførur. Ja, tað er hann. Har var tusch á smashinum, so ÍF náddi ikki at fáa hann. Og eg síggi tað, at á SÍ-liðnum er Jóhan Petur komin inn nú sum libero. Garvaður. Ja, sindur meira rutina inn á liðið. Boban kennir seg noyddan at taka time out her frá 4-1 leiðslu til at vera aftanfyri nú. 5-4 móti SÍ her í øðrum setti. Og tað er í grundini takkað verið góðum og fjølbroyttum, varieraðum, ógvuliga varieraðum álopsspæli hjá SÍ. Og ÍF ikki rættiliga klárur at fylgja við í tí ferðini, sum SÍ hevur spælt við akkurát nú. Og Oskar stendur framvegis og skal serva fyri SÍ, sum er framman fyri 5-4. Bartal sprellar alt hann kann, og hann kann nógv, men hann røkkur ikki hasum bóltinum. SÍ hevur fingið fimm stig á rað, millum annað takkað verið øgiliga sterkum servum frá Oskari. Soleiðis. Nú riggaði tað aftur hjá Hjørtu. Hann fekk smakkað hann út um blokkin. Beint niður í gólvið. Ja, gott slag hjá Hjørtu her. Øgiliga gott slag. Nú fer Jógvan hjá ÍF aftur at serva. Ó, hann servaði í net. Sindur ergiligur feilur at gera her. Endiliga at vinna, líka sum serverættin aftur. Aftan á at hava mist fimm, seks stig á rað. Skal servan helst sita. Niels Erik hjá SÍ fer aftur at serva. Har var touch. Boban fekk akkurát fingrarnar á hann, áðrenn hann fór út. Hann ivaðist, um hann skuldi taka hann. So nú er støðan 8-5 til SÍ. Og tað er Niels Erik, sum servar. Har var ein flottur blokkur frá Ingolvi. Ja, yvirhøvur ein flott duell. Øgiliga gott spæl hjá SÍ her. Fantastiskt gott slag, backspike. Har Ingolfur bíðar og bíðar og bíðar og fangar tað í blokkinum. Øgiliga gott. 8-6, SÍ. Hatta dugir Ólavur betri enn tey flestu. Hyggur rundan um seg og trýstir bóltin, fær aftur á ÍF hálvuna. Har eingin stendur. 9-6 til SÍ. Jón servar. Jón Weihe Simonsen. Har var Hjørtur aftur. Við sínum harða smassi. Og blokkurin hjá SÍ klárar ikki at steðga honum. Hjørtur fer nú aftur at serva, og støðan er 9-7 til SÍ. Deiligt at síggja so nógvar blokkar. Ja, yvirhøvur spælið beint nú, øgiliga gott spæl. Ja. Bólturin dansar á linjuni. Nei, á netinum var tað, eg skuldi siga. Viktig duell at vinna hjá ÍF og tilsvarandi keðiligt hjá SÍ at tapa akkurát handan. Gongur javnt á, 9-8 til SÍ. Hjørtur sleppur at serva aftur. Hann servar í net, ergiligt. Ja, hann ergrar seg. Ja. Men ÍF er við aftur í dystinum. Støðan er nú 10-8 til SÍ. Ólavur aftur og servar. Góð serve frá Ólavi. Gott álop frá bæði Bartal, góð heving frá Bartal út til Boban, sum smakkar bóltin í gólvið. Ja, Boban er ordiliga komin í gongd her fyri ÍF, tað má man siga. At hann hevur vunnið alt her til í settinum. Støðan er 10-9 til SÍ. Tað var aftur ein servifeil. Ja, hatta hevur ÍF gjørt nú, hatta má vera triðju ella fjórðu ferð, bara í hesum settinum. Keðilig poeng at tapa. Ja, teir hava møguleikan at koma javnt, og so koma teir tvey stig aftur út. Nettupp. Har Teitur servar fyri SÍ. Har var ÍF, nei, har var SÍ í netinum. Og nú er støðan so 11-10 til SÍ, og Bartal stendur klárur at serva. Tað var annars líka við, at teir vunnu, SÍ vann hetta poengið, men av tí ein var í net, so gekk tað ikki akkurát. Flott smash frá Oskar. Klárar akkurát at sláa inn um blokkin frá Boban. Tróndur er í so seinur. Her, hesa ferð. Akkurát for seinur. 12-10 til SÍ. Tað er Ingi Ole Jakobsen, sum skal serva, og antennan er blivin eitt sindur skeiv. Hon skal líka rættast, ja. Støðan er 12-10 til SÍ. Eitt super smash frá Oskari, sum Tróndur ikki klárar at blokka. Tróndur egrar seg, hann hevur hendurnar á. Ja. Bólturin fer skeiva vegin. Her fekk hann eitt gott smash, Tróndur. Mitt á vøllin hjá SÍ. Støðan er nú 13-11 til SÍ, og Boban fer aftur at serva fyri ÍF. Góð móttøka. Trýstir niður bóltin. Dømdur føring. Sjálvandi ergiligt at blíva dømdur soleiðis, men hatta var nokk púra rætt. Ja. 14-11 til SÍ, og Oskar fer aftur at serva fyri SÍ. Og hann fær akkurát netkantin. Arbeiðir væl, Teitur arbeiðir væl har aftur. Ja, tað er góður flogbóltur hjá SÍ. Øgiliga gott verjuspæl hjá Teiti, og Niels Erik, hann er róligur har frammi, plaserar bóltin. SÍ hevur fingið eitt yvirtak her, 15-11. Her var tað Hjørtur, sum smekkaði bóltin yvir á SÍ-hálvuna, og Teitur fekk hann akkurát ikki upp. Sá kanska eitt sindur skeivt plaseraður, men so er. 15-12 til SÍ. Og her var Jógvan, sum servaði. Høgt upp til Jens Erik. Jens Erik, Niels Erik er tað hann eitur. Ja, Niels Erik spælir øgiliga væl. Ja. Krútsterkur, øgiliga góða springkraft. Og hevur enntá bara ein blokk yvir av sær her, slær inn um Trónd. Gott álop frá ÍF. Ingolfur klárur har, Bartal hevur til hann á miðjuni. Har er tað gott. Ingolfur er góður, ja. Higartil. Hann hevur vunnið nógv fyri ÍF. So fer Tróndur aftur at serva fyri ÍF. Og Bartal ergrar seg, hann ikki fekk handa bóltin yvir um. Ella hann fekk hann sjálvandi yvir um, men hann fekk hann ikki inn á vøllin. Nei, hann ivist aftur lítið sindur, trýstir hann. Akkurát hann er 20 sentimetrar for langt, annars var tankin góður. Alt SÍ-liðið var langt frammi á vøllinum. Støðan er 17-13 til SÍ, og Jón Weihe Simonsen servar fyri SÍ. Gott smash frá Hjørti, sum blokkurin hjá SÍ ikki fekk akkurát fatur á hesa ferð. Ingi Ole stendur lítið sindur for langt frá netinum, bólturin fer niður ímillum. 17-14, SÍ. Og tað sama sum hendir her í grundini. Ingolfur er eitt pinkulítið sindur for langt frá netinum, so bólturin sleppur at fara niður ímillum. 18-14, SÍ. Ólavur servar. Her var Ingolfur aftur upp á spæl. Ja, sum hendir beint nú er, at tað liðið, sum hevur móttøkuna, vinnur sítt álop. So tað eru stuttar duellir, men bæði liðini eru effektiv og vinna. Støðan er 18-15 til SÍ, og Ingolfur fyri ÍF fer aftur at serva. Tað var aftur tann klassiski postkassin, sum var fyri. Ja. Bólturin fer niður ímillum. Hann fer niður ímillum hendurnar og netið. Ja. Skeivu megin. 19-15, SÍ. Teitur servar. Hann servar. Í so langur. Ja, í so langt. Ja. Bartal fer aftur at serva fyri ÍF. Støðan er 19-16 til SÍ. Her. Tað sá út sum teir komu, ætlaðu at blokka tríggir, men ja, blokkurin. Ja, men tíverri fór hann út, so Niels Erik vann handa bóltin. Støðan er 20-16 til SÍ, og Ingi fer aftur at serva. SÍ hevur eina krútsterka uppstilling her nú við Oskari og Jón og Niels Erik. Jón og Niels Erik er frammi. Nettupp. Tað var eitt gott smash frá Tróndi, eitt gott linjusmash frá Tróndi, sum teir ikki megnaðu at taka. Støðan er 20-17 til SÍ, og Boban er farin aftur at serva. Og Ólavur, hann kempar seg upp eftir hasum bóltinum. Flott. Tá tað verður so, nei. Tá bólturin gongur so ofta. Wow. Hatta var ein ordans blokkur frá Niels Erik. Flott spæl. Stuttligt at síggja bóltin fara aftur og fram millum liðini. Ja, tað er viktigur bóltur at vinna eisini, at hann so langa duell. Gevur ordiliga ein yvirtak til tann sum vinnur og trýstir hitt liðið eitt sindur niður. SÍ ger eina útskifting, út fer Jón Weihe Simonsen, og inn kemur nummar 8, Kaspar Lorentzen. Støðan er 21-17 til SÍ, og Oskar er aftur og servar. Stuttligt at síggja, at bæði liðini eru so tendrað, at bóltarnir fara so ofta aftur og fram, og Oskar, hann smekkaði ein backspike í gólvið. ÍF tekur time out her. So seinna time out í hesum settinum. 22-17 til SÍ. Fimm stig upp, aftan á eina ordiliga góða byrjan hjá ÍF, so líkasum koppaði tað til SÍ. Og ÍF hevur ikki megnað at stytt tann munin meira enn niður til eitt, tvey stig, og nú er so aftur fimm stig. Og tað er takkað vera at SÍ hevur verið, teir hava verið øgiliga avgjørdir í álopinum. Har í, tað er ikki bara ein, sum líkasum skal dríva tað, tað eru allir. Allir halda seg til, og Ólavur, sum hevur verið ógvuliga heppin í at fordeila bóltarnar væl ímillum sínar álopsleikarar. Og akkurát hendan uppstillingin her, Oskar servar, vísir seg at vera sterk hjá SÍ. Oskar servar væl, og hann servar aftur nú, 22-17. Her stóð Kaspar, har sum hann skuldi, og fekk lobbað bóltin niður í. Móttøkan hjá Brian miseydnaðist. Ja. Kaspar Orvagen. 23-17 til SÍ. Og Oskar servar. Eitt ordans smash frá Hørður. Nei, Hjørtur, ikki Hørður, Hjørtur. Flott smash. Nokk besta smash í dystinum. Ja. Higartil. Øgiliga gott slig. Jógvan hjá ÍF aftur at serva. Og so situr blokkurin hjá Ingolfi. Endiliga, kann man siga. Nakrir eru farnir niður í millum í hesum settinum, men her sat hann. Ordiliga lok út yvir. 23-19 til SÍ. Og Oskar smashar bóltin. í blokkin, og hann fer tíverri út. So nú er settbóltur til SÍ, 24-19. Og tað er Niels Erik, sum servar. Ó, og Bartal frætørur. So hann ger eitt dupultslag. Samstundis fær hann eitt gult kort fyri at sparka bóltin út í veggin her. Ja, tað skilur mann væl. Bartal veit útmerkað væl, at hatta var ikki rætta løtan at gera soleiðis. Og hatta er ein partur av spælinum hjá Bartal. Hann spælir virkuliga við kenslunum, tað er tað góða við honum. SÍ vinnur annað sett, 25-19, førir nú 2-0 í settum. Og 25-19, má mann siga, tað er nokk so greiður sigur hjá SÍ í hesum settinum. Aftan á at hava verið aftanfyri at byrja við, komu teir øgiliga sterkt inn aftur og faktiskt hildu eina leiðslu, kalla alla somlu tíðina rættiliga trygga leiðslu, sum ÍF ikki hevur klárað at útlíkna higartil. Og nú er tað so, at ÍF mugu finna eitt annað gir, hvis tað ikki skal blíva til ein 3-0 ósigur her í dag. Tað fáa vit so at síggja um eina løtu. So er floytað til triðja sett í hálvfinalu millum SÍ og ÍF. SÍ er frammanfyri 2-0 í settum. Og tað eru teir aftan á eitt øgiliga javnt fyrsta sett, sum teir vunnu 26-24, og eitt sindur meira ójavnt annað sett, sum teir vunnu 25-19. Ofta sigur mann í flogbólti, at triðja sett er eitt sort undarligt sett, tá kann alt finna upp á at henda. Og nú fær mann at síggja, um ÍF kann útnytta tað, at SÍ kanska slappar eitt lítið sindur av. Tað er so Hjørtur hjá ÍF, sum skal serva fyrsta bóltin, tað ger hann nú. Góður blokkur frá SÍ. Ja, tað er einki sum bendir á, at SÍ ætlar sær at sleppa spydaranum í hesum dystinum. Oskar fer aftur at serva fyri SÍ. Støðan er 1-0 til SÍ. Her var eitt super gott smash frá Boban, aftur í hornið. Ja, tað er meira av hasum, sum ÍF má vísa. Tað er nummar 13, Jógvan Eli, sum servar fyri ÍF. So ein eitt sindur óvanligur feilur frá SÍ, aftan á at Jóhan Petur hevur runnið heilt út til áskoðararnar eftir hasum bóltinum og bjargað honum, so koyrir Teitur hann beint í netið. Ikki nógv av tí vit hava sæð. Jógvan Eli servar. Gott smash frá unga servinginum í, hvussu er tað nú, Jón Weihe? Ja. Men her var blokkur hjá ÍF, sum fekk fatur á honum. Jógvan Eli servar út, og nú er støðan 3-2 til ÍF. Og Niels Erik fer aftur at serva. Bólturin fór í antennuna, so stigið fær ÍF. Blokk og so í antennu, gott hjá Boban her. Bartal fer aftur at serva. Hasin bólturin var úti, hildu ÍF-arnir, tað var hann nokk eisini, men áðrenn tað høvdu teir verið í net. So Jón Weihe fer aftur at serva fyri SÍ. Og her smashaði Boban í netið. Tað var ikki gamalt. Nei, hatta er meira langt ímillum, man sær hatta. Gongdin tann sama, ÍF vildi seg framum og misti so leiðsluna. Nú mugu teir ansa eftir. Hesin bólturin hjá Tróndi fór út, hann smashaði hann út, beint aftur um baklinjuna. So nú er støðan 5-4 til SÍ, og Jón Weihe Simonsen stendur framvegis og servar. Her var net hjá SÍ, og Teitur ergrar seg av at hava verið í netinum. ÍF farin eitt sindur hepnir, koma inn aftur kanska. 5-5. Boban servar. Gott kempað av Teiti, hann fekk handan bóltin upp, sum akkurát fór í netkantin. Hann smashaði ÍF Tróndur bóltin út. Ja, tað er nummar 2 bóltur hjá Tróndi nú. Tvey smash, bæði farin út. Nú er SÍ frammanfyri 6-5. Og Ólavur stendur aftur og servar. Ein ikki so góð móttøka, og, nei, Bartalur kastar seg út eftir honum fyri at fáa fatur á næsta bóltinum, men tað eydnast ikki so væl. Man skelda liðfelagarnar, teir fylgja ikki heilt við. Nei. Hann hevur pressað. Ólavur sleppur at serva aftur. Móttøkan ikki so góð akkurát nú. Hesin bólturin var úti. So nú er støðan 7-6 til SÍ, og Ingólfur fer aftur at serva. Sindur av panikki her í spælinum akkurát nú, men teir fáa teir upp aftur bóltin, SÍ-arnir. Og vunnu hann eisini. Viktigt at vinna ein sovorðnan bólt. Ja, her vóru teir grundini sindur heldigir. Teir høvdu slett ikki kontroll á, hvat teir gjørdu her, SÍ-arnir, men kempa væl, tað skuldu teir eiga. Ótrúliga væl. Og klára so at vinna hann. Og aftur her, ÍF slær út. Tað verður eitt sindur í yvirkant av tí, at tá teir hava møguleikan til at kunna avgera, so sláa teir hendan her 20, 30 sentimetrarnar for langt. Ingi fer aftur at serva hjá SÍ. Støðan er 8-6. Her eydnast tað so hjá ÍF. Aftan á tógv og stríð vinna teir eitt stig. Eru aftanfyri, 8-7. Og Tróndur hjá ÍF fer aftur at serva. Her er eitt sindur av einum ivamáli her um uppstillingina hjá SÍ, um teir nú standa rætt. Blivið eitt lítið sindur forvirraðir her fyri Jani, haldi eg. Dómarin, annar dómarin stendur her við dómaraborðið, og teir kjakast eitt sindur. Tað kann hava ta avleiðing, at SÍ missir stig, men nú fáa vit at síggja. Tað er soleiðis viktigt, at tú skalt standa í eini ávísari formatión, tá ið servan fer. Viss tað er skeivt, so missir tú stigið, sjálvt um tú hevur vunnið tað. Hendi so tað, at SÍ tapti hetta stigið her allíkavæl, so teir verða nokk ikki straffaðir meira enn tað. So nú skulu teir bara líka finna út av, hvussu skulu teir standa. Tað gera teir nú, sær út til. Og tað er Tróndur hjá ÍF, sum servar. Støðan er 8-7 til SÍ. Púra javnt her í triðja setti. Eg haldi, teir hava fingið tað upp á pláss nú. Ja, hetta tók eina løtu. Tað ger tað, ja. Jón Weihe Simonsen, hann hevur runnið úr vinstra borð, yvir í høgra borð, og nú er hann aftur í vinstra borð. Og nú er hann í miðjuni frammi. Og nú mátti høvuðsdómarin her, Jan Hentze, líkasum koma upp á leikin og fortelja honum, hvar hann skal standa. Eg haldi, hann sær út til at vera púrasta í ørviti, stakkalin. Jóhan Petur klórar sær í nakkanum. Hetta er ikki so vanligt, at man sær hetta, men nú er man líkasum komin í ta støðu, nú skulu teir koma upp á pláss, áðrenn spælið kann fara víðari. Tey kjakast við skrivaraborðið, hvussu teir skulu standa. Ja, nú má eg siga, at nú havi eg mist tráðin eisini. Eg veit ikki rættiliga, hvat hendir. Nú skifta teir eisini hjá SÍ. Ja, teir hava gloymt at Jón Weihe og Ingi Ole hava skift um, so nú er Ingi Ole komin inn á vøllin. Og nú standa teir, seta nummar rætt, Tróndur servar. Men man má so siga, at hendan her feiluppstillingin hjá SÍ, hon hevur ikki ávirkað teir tað allar, allar minsta, tí Ingi Ole so smekkar bóltin niður í gólvið her. So teir lata seg ikki ávirka. 9-7 til SÍ. Og Ingi Ole fer aftur at serva. Men tað ger hann ikki so væl. Mitt í netið. ÍF livir enn væl og virðiliga. Hjørtur servar. Sólrut letur Boban ikki vil fara aftur við borðinum, tá ein sovorðin vánalig móttøka kemur. Og smekkar hann bóltin í gólvið, og tað eydnaðist sera væl hjá honum. Ja, hann sigur takk fyri. 9-9. Yes. Góðar servur frá Hjørti. Ja. Hasin bólturin fór út, so nú er ÍF frammanfyri við 10 móti 9 stigum. Hjørtur hevur eina ótrúliga góða servu. ÍF vinnur sær eitt yvirtak her nú. 11-9 til ÍF. Og SÍ tekur sítt fyrsta timeout her í triðja setti. Tað er Hjørtur, sum hevur servað fyri ÍF nú nakrar ferðir, einar tríggjar servur. Tá ið Hjørtur var við U19-landsliðnum seinast, tá bleiv hann faktiskt valdur besti servari í tí kappingini millum øll tey londini, sum vóru við, so hann er ein øgiliga gróður servari. Og tað er líka sum her, ið trýstið verður lagt á fyrst, so á SÍ, móttøkurnar koma ikki ordiliga upp, og bóltarnir verða bara spældir lætt yvir um, og tá kann ÍF straffa. Tað er kanska ein møguleiki enn hjá ÍF. 11-9 eru teir frammanfyri her í triðja setti. Aftur út 2-0 í settum. Og Hjørtur heldur fram at serva. Tað var ein gott smash frá Niels Erik. Slær í blokkin og út. Oskar fer so aftur at serva fyri SÍ. Støðan er 11-10 til ÍF. Tríggir uppi í blokkinum her, og tað eydnast super hjá teimum. Ja, misskiljing millum Brian og Hjørtur. Hjørtur heldur, hann burdi tikið hana bóltin. Brian kemur eitt sindur inn fyri hann her. 11-11. SÍ hevur javnað. Oskar aftur at serva. Hasin bólturin fór beint yvir um netið, og eitt stig til ÍF. Støðan er nú 12-11 til SÍ. Handa servan fór beint yvir um netkantin. Tað er kanska ikki tað, man roknar við vanligt. Ja, tað var eitt sindur heldigt, men tað telur eisini. Oskar servar aftur. Teir kempa sum úlvar og skógar har yviri. Jóhan Petur og Niels Erik. Teir kasta seg eftir hasum bóltinum fyri at fáa hann, men tað eydnaðist tíverri ikki. Nú er støðan 12-12. Og Jógvan hjá ÍF fer aftur at serva. Ja, uppskriftin er í grundini eitt sindur tann sama. ÍF, teir sláa høgt, raka í tað ovasta av blokkinum, og bólturin fer aftur um verjuspælararnar, og teir fáa ikki fatur í honum. 13-12 ÍF. Jógvan Eli servar aftur. Tað var tusch. Ingolfur fekk akkurát fatur á bóltinum, so hann fór, hann rakti hann akkurát. So stigið fór til SÍ. Nú er vátt á gólvinum hjá ÍF, so nú skal líka turkast, og Niels Erik stendur klárur hjá SÍ at serva. Har bleiv Jón Weihe Simonsen dømdur føring fyri at trýsta bóltin for nógv inn. Nú skiftir Jón og Kaspar. Kaspar fer inn fyri Jón. Og tað er Bartal, sum stendur klárur at serva hjá ÍF. Støðan 14-13 til ÍF. ÍF vinnur hatta stigið. Bólturin fer niður ímillum blokkin, og ein SÍari hevur verið í netinum eisini. 15-13, Bartal servar. Góður blokkur frá ÍF, Ingólfur og Tróndur. Akkurát tað sama sum í áðni. 16-13 til ÍF, Bartal servar. Og tað er ein fantastiskt góð serva hjá Bartali. Beint áðrenn Oskar skal taka handa bóltin og heldur hann hevur kontroll, so líkasum dúkkar hann. Soleiðis er móttøkan fer út. Og SÍ Útskifting her. Her er nummar 6. Teitur fer út, og nummar 12 kemur inn, Jón Joensen. Jón, ógvuliga royndur spælari. Gott at hava nú. Bartal servar, 17-13. Ja, óalmindiliga gott slag her hjá Niels Erik. Hann hevur eitt avsett sum kanska eingin annar í føroysku landskappingini, kemur øgiliga høgt upp. Slær bóltin hart. Kaspar hjá SÍ fer aftur at serva. Servar hann á baklinjuna. So hatta var Ja, og ÍF hildu, at hann var úti. Ja, teir vænta hann fer út, men tað ger hann bara ikki. 17-15 til ÍF. Tróndur. Her sló Tróndur rundan um trímansblokkin hjá SÍ. Ja, óalmindiliga gott. Ja, flott var tað. Oman eftir linjuni, Boban servar. 18-15. Ja, og hatta er nokk tað, sum ikki skal gera akkurát her. ÍF hevur lyndi til at missa leiðslur. Eitt sindur kanska djonkast litt. Boban servar í netið. 18-16 til ÍF. Her eru tvey stig undan. Ólavur servar. Hatta skuldi vera so gott, men Ingi Ole, hann er eitt sindur for grammur, slær niður á netkantin. Tá ið hann fær bóltin serveraðan. So Ingólfur, hann sleppur at serva her fyri ÍF, 19-16. Oskar slær út. 20-16 til ÍF. Her í triðja setti, SÍ tekur sítt seinna timeout. SÍ hevur havt tvey timeout her, ÍF hevur einki havt. Tað sigur kanska eisini eitt sindur um, at tað er ÍF, sum hevur verið omaná nógv, nógv, nógv tað mesta av tíðini her í hesum settinum. Og hetta er jú triðja settið, og tað skal helst vinnast av ÍF, ikki? Jú, tað má man so siga. Fyri at tað skal koma spenningur í aftur, hvussu? Tað er so eingin vegur uttanum. Ofta vísir tað seg, at triðja sett er eitt sort trupult sett, serliga viss man er komin fram um hetta her at taka triðja sett. Ofta, eg veit ikki, tempoið fer eitt sindur niður kanska, tá tú førir 2-0 og Nú kemur ein útskifting afturat hjá SÍ. Inn fer nummar 5, Jón, og út kemur nummar 1, Oskar. Ein royndur leikari kemur inn, og kanska tað fer at vent hesum. Ja, Jón Nielsen er øgiliga tryggur. Hann hevur prøvað alt, sum prøvast kann í flogbólti yvirhøvur. Skal tað, sum skal til beint nú hjá SÍ. Ingólfur stendur klárur at serva. 20-16, ÍF. Trímansblokkur uppi her hjá SÍ. So roynir Jón Joensen eitt ella annað snedigt her. Við hasari móttøkuni her og Her fekk Jón gula kort beinanvegin fyri at brúka seg. Jón Nielsen, ja. Tað er bara um at steðga honum. Hann er Her bleiv dømt føring, sum hann bleiv eitt sindur argur um. Ja, Jón spælir við kenslum. Jón Nielsen, tað hevur hann altíð gjørt. Ja, ja, tað er hansara vørumerki. 21-16 til ÍF, Ingólfur. Eitt super smash frá Jón, sum teir ikki kláraðu á ÍF-síðuni. Hann hevur longu sett seg fingramerki á dystin, kemur inn og fær eitt gult kort til tað fyrsta, og so smekkar hann bóltin niður í. Ja, Joensen servar. So var Niels Erik her við sínum góða smassi. Smekkar hann í gólvið. 21-18 til ÍFN. Jón Joensen fer aftur at serva. Bartal miseydnast við hevingini. SÍ fær vunnið hetta stigið. 21-19 framvegis til ÍF. Tvey stig frammanfyri, men tað vóru fimm stig frammanfyri. SÍ hevur vunnið seg eitt sindur inn aftur. ÍF tekur sítt fyrsta timeout her í settinum. 21-19. Hetta er eitt sett, sum ÍF skal vinna, viss teir skulu hava nakran møguleika. Og tí fer so eisini eitt avgerandi sett hjá SÍ, tí vinna teir hetta settið, so eru teir altso í steypafinaluni um 14 dagar. So tað er avgerandi fyri báðar partar, sjálvandi mest fyri ÍF. Og tað er nummar 12, Jón Johansen, sum servar fyri SÍ. Tróndur er avgjørdur í hasum smashinum. ÍF, Tróndur hevur spælt væl nú eina løtu. Vunnið ógvuliga avgerandi bóltar fyri ÍF. 22-19, og nú sleppur hann aftur at serva. Her er bara eingin bóltur í hasum, men akkurát nú. Nei, bóltarnir enda her uttanfyri, sum tað sær út. Tað er tað so nú. Tróndur servar, 22-19 til ÍF. Tað var Jón við sínum super smashi her, sum blokkurin hjá ÍF ikki fekk, jú, fekk fatur í, men hann koyrdi hann út. Ingi fer aftur at serva fyri SÍ. Støðan er 22-20 til ÍF. Háspenningur í luftini, sum onkur plagar at taka til, ha? Ja, má man siga. Bartal prøvar. Bartal prøvar, vendir sær og smashar. Góður tanki hjá Bartal her, men blokkurin hjá SÍ fylgir væl við. Ingi Óli her og Kaspar báðir. Og vóru klárir báðir. Fýra bóltar. Og so var leiðslan hjá ÍF burtur. 22-22 her í triðja setti, og Boban tekur time out aftur. Teir høvdu eina, meina vóru fýra ella fimm stig frammanfyri. Ja, tað meini eg, tað var, ja. ÍF, og tað hava teir so mist nú. 22-22, teir næstu tríggir bóltarnir kunnu avgera rættiliga nógv her í dag. ÍF má og skal satsa, má og skal vinna hetta settið, viss nakað skal fáast burtur úr. Bæði liðini hava so tikið síni tvey timeout. Og tað er Ingi hjá SÍ sum servar. Støðan 22-22. Hesin blokkurin hjá Jón fór akkurát út, ergrar seg. Støðan er nú 23-22 til ÍF. Og Hjørtur fer aftur at serva. Her var tað Boban, sum smashaði, bólturin fór út, hann fór so akkurát út. Nú verður útskiftingin á SÍ-liðnum. Út fer Jón og inn kemur Oskar. Oskar fer aftur at serva. Støðan er 23-23. Og her er rómur í høllini. SÍ-áskoðararnir, teir standa uppi. Spentir eru teir. Her servaði hann í net. 24-23 til ÍF. Og Jógvan er aftur og servar. Her bleiv Jógvan dømdur fyri dupultslag. Hann kláraði ikki so langt aftur, at hann fekk eitt reint slag. So nú er støðan 24-24. Og Niels Erik fer aftur at serva fyri SÍ. Her var tað Ingolf við sínum smashi á miðjuni. Smashaði bóltin í gólvið, sum SÍ ikki fekk fatur á. Tað vísir seg, at tað er javnt nú, og nú ÍF er framman fyri 25-24. Bartal servar. So blokkaði ÍF bóltin út, og SÍ fekk aftur eitt stig, og nú er 25-25. Kaspar fer aftur at serva. Og Boban fekk fatur á hasum smashinum, og tað eydnaðist aftur at koma fram um hjá ÍF, 26-25. Boban skal til at serva. Og her fekk tólvarin hjá SÍ, Jón, smash í blokkin hjá ÍF. Og teir fingu so ikki bóltin yvir um. Og Ólavur hjá SÍ servar. Og nú eydnaðist SÍ at koma fram um. 27-26, og Ólavur fer aftur at serva. Dystarbóltur hjá SÍ. Teir kempa so øgiligt. Og her fekk Tróndur og Ingolfur fatur í blokkinum og blokkaði bóltin, soleiðis at støðan nú er 27-27. Ingolfur fer aftur at serva. Tað er fantastiskt góður rómur í høllini, og hann servar út. Ingolfur hevur annars havt eina øgiliga, øgiliga góða servu nú í hesum dystinum. Hasa ferð fór hann altso eina hálva metur for langt. Ja, her er spenningur, tað má man siga. Dystarbóltur aftur her til SÍ. Jóhan Petur við ein flottari móttøku her. Hørðum smashi frá Hjørti. Aftur eitt. Hjørtur, hann hevur ordiliga, hann skal vinna handa bóltin. Her var aftur eitt flott smash frá honum. Ja, sum eyðkennir ein toppspælara, hann Hjørtur torir at smekka til her, tá tað mest stendur á. 28-28. Teir kempa veruliga. Teir vilja ikki tapa. Hasin bólturin fór út hjá Hjørti. So nú er støðan 29-28. Triði dystarbóltur til SÍ. Skal tað vera nú? Ingi fer aftur at serva. Nei, tað bleiv tað ikki. Tað bleiv tað heldur ikki. Og ÍF-arnir leggja seg ikki lættliga. Tað er heilt sikkurt. Og Hjørtur sleppur at royna seg við servi. Tað dugir hann sum fáur. 29, 29. Eitt flott smash frá Niels Erik, sum teir ÍF-arnir ikki megnaðu at fáa upp aftur. Fór út av baklinjuni. Oskar fer so aftur at serva hjá SÍ. Støðan er 30-29. Fjórði matchbólturin. Umbóltur bleiv dømdur, tí ein bóltur kom inn á vøllin. Ja, eitt sindur óheppið, men tað gerst ikki við. Tað kunnu ikki vera fleiri bóltar inni á vøllinum í senn. Tað gongur ikki. Oskar stendur hjá SÍ og klárar at serva. 30-29. Tað livir enn, Niels Erik eina ferð afturat. Skal tað vera nú? Og tað var tað. Tað var tað nemliga. So endaði dysturin 3-0 til SÍ, 31-29. Niels Erik smashaði bóltin í gólvið, síðsta bóltin. Tað skuldu nokk fimm dystarbóltar til hjá SÍ, áðrenn teir kláraðu tað, og ÍF skal hava rós uppiborið. Teir góvu tað, tað teir kundu. Faktiskt ein fínur finaludystur. Fyrsta sett púra javnt, 26-24 til SÍ, og nú her 31-29. So tá blívur tað ikki stórt javnari, sjálvt um teir vinna 3-0 og hava tryggjað sær pláss í steypafinaluni enn eina ferð. Og akkurát hesi bæði liðini her, ÍF og SÍ, eru tey bæði liðini, sum hava verið sum nógv oftast í steypafinalum og vunnið tær nógv tær flestu eisini. Ógvuliga dominerandi. Nú møttust teir so í hálvfinaluni hesa ferð. Tað var so SÍ, sum dró tað longra stráið, vann dystin 3-0. 26-24, 25-19 og 31-29. Og teir koma so aftur her í høllina leygardagin tann 25. februar at spæla steypafinalu, sum so ofta fyrr. Ein góður dystur hjá SÍ. Nógv gott varierað flotaspæl og ÍF, eitt ÍF-lið, sum í grundini fyri tað nógv tað mesta rann aftaná, men tað skal so sigast, rann væl aftaná. Triðja sett. Ólavur, 3-0, tú ert uttan iva væl nøgdur? Ja, sjálvfylgiliga. Nú eru vit í semifinaluni, so tað var væl gott. Hvat riggaði ordiliga væl í dag? Jú, eg veit ikki, um nakað riggaði. So fer dysturin millum Fleyr og Ternuna at byrja. Hetta er seinna hálvfinalan her á Hálsi í dag. Og Alex stendur klárur at serva fyri Ternuna. Servar heilt stutt. Fleyr vinnur fyrsta stigið við einum smassi frá Róa. Niels fer aftur at serva fyri Fleyr. Rói smassar á baklinjuna hjá Ternuni, og hervið hevur Fleyr tvey stig. Ternan einki enn. Niels servar aftur. Og her kom eitt smash frá Una á miðjuni. Tað, sum er eitt sindur óvanligt í dag hjá Ternuni, er, at ein dama er við á liðnum. Hon eitur Bára Brynleifsdóttir. Hon spælir libero hjá Ternuni í dag. Niels servar aftur fyri Fleyr. Og ein super blokkur, men tíverri fór hann út hjá Fleyr. So nú er støðan 3-1 til Fleyr, og Trygvi er farin aftur at serva. Eitt bleytt smash frá Rasmusi. 4-1 til Fleyr, og Rói fer aftur at serva. Handa móttøkan var nakað tætt. Og støðan er 5-1 til Fleyr. Servan ov long hjá Róa. 5-2 til Fleyr. Og nummar 3, Artur, fer aftur at serva. Eitt gott smash hjá Rasmus, sum fór í blokkin og út. So støðan er nú 6-2 til Fleyr. Og Uni, nummar 18, fer aftur at serva. Bárður smashar eitt gott smash í blokkin hjá Fleyr, og hann fer so út. So nú fer Bárður aftur at serva, 6-3 til Fleyr. Ein super blokkur frá Suna og Rasmus. Rasmus fer aftur at serva, støðan er 7-3. Handa fekk Rói ikki niðri í ættarhjørninum. Gott plaserað hjá Ternuni. Skilagott spæl her. 7-4. Og Jóhan Dávur fer aftur at serva. Ein super backspikari frá Bárði. Nummar 11 hjá Ternuni. Jóhan Dávur aftur at serva. Støðan er 7-5. So Ternan otar seg spakuliga fram. Hasin bólturin fór út. Støðan er nú 8-5 til Fleyr. Fróði aftur at serva. Ternan er líka sum við í dystinum allíkavæl. Tað eru serliga Bárður nokk sum Bárður og Trygvi. Nummar 5 og nummar 11 hjá Ternuni sum skulu dríva tað í dag. Eitt super smash frá Trygva. Blokkurin var for tíðliga uppi hjá Fleyr. Trygvi hevur eitt høgt slagpunkt, so her skal blokkurin bíða eina løtu, áðrenn hann fer upp. So nú er støðan 8-6 til Fleyr. Ja, Bárður slær í netið. Her ergrar seg. Men Ternan er absolutt við í dystinum. Nú Sune Jú Petersen fer at serva, nummar 11 hjá Fleyr. 9-6. Servar ov langt. So støðan er nú 9-7 til Fleyr. Og Alex fer aftur at serva. Super smash frá Fleyr, Róa. Góð kombinatión her. Sum liberoin hjá Ternuni, Bára, ikki heilt fekk kontroll á. Men hon stendur so her og fær bóltin á seg. Ja, skilagott spæl. Trýsti bóltin, fór aftur í hornið. Alex hjá Ternuni ivast, um hann er inni í lúti, men hann var altso inni. Støðan er 11-7 til Fleyr, og Niels er aftur og servar. Ja, tað var tann triði bólturin, sum Bárður slær út nú her til í settinum, og hann biður eisini um timeout sjálvur. 12-7, fyrsta sett, Fleyr og Ternan her í hálvfinalu í steypakappingini. Fleyr er komið greitt betri frá byrjan. Ternan hevði eina løtu her, har teir vunnu seg inn aftur. Fingu munin niður á tvey stig, men nú er so munurin aftur fimm stig her í fyrsta timeouti í dystinum. Tað er nummar 7, Niels Niklasen hjá Fleyr, sum hevur servað nakrar ferðir nú, og tað hevur hann gjørt øgiliga væl. Bóltarnir sníkja seg tvørtur um, raka í netkantin. Truplir at taka ímóti hjá Ternuni. 12-7 í fyrsta setti. Niels Niklasen servar. Hatta var eitt gott spæl. Góð heving frá Alex yvir til Trygva á tveyaranum, sum smakkar bóltin í gólvið. Trygvi plagdi at vera miðblokkur, nú spælir hann so á kantinum her hjá Ternuni, og hann er høgur, leypur høgt, slær hart. Øgiliga góður spælari. Hann er aftur og servar nú, Trygvi. Sær lætt út her hjá Rasmus Potts. Hann hyggur, hvar blokkurin er. Slær róligt í blokkin hjá Ternuni og út. Støðan 13-8 her í fyrsta setti. Rói servar fyri Fleyr. gongur ikki so væl, hann servar í netið. Fleyr er tó framvegis trygt á odda, 13-9. Ternan skiftir. Arthur fer út, og Dánjal Jákup fer inn, kemur inn at serva. Servar í netið, sum nokk ikki var meiningin, tá hann kom inn. Men tað er ikki at vita. Fleyr er á odda, 14-9, og Uni er aftur og servar. Ja, Johan Dávur, hann dugir øgiliga væl at her. Øgiliga rólig sløg. Slær mitt á vøllin her hjá Fleyr, og tað er nóg mikið til, at teir fáa hann ikki upp aftur. Bárður servar, 14-10 til Fleyr her í fyrsta setti. Og her vísir Johan Dávur so eina aðra síðu av sær. Hann smekkar til so mikið hart, at verjan hjá Fleyr klárar ikki at fáa handa bóltin inn aftur í spæl. Ternan býtur frá sær her nú. Bárður servar í fyrsta setti. 14-11 til Fleyr. Trý stig á muni nú bara. Her var Sune við einum góðum smashi frá Niels, sum hevaði til hann. Rasmus fer aftur at serva. Støðan er 15-11. Ja, tað er sera, sera gott spæl her, faktiskt frá báðum síðum. Fleyr roynir sítt ýtasta, men tað endar við, at Ternan tekur hatta stigið og er inni í dystinum. 15-12 til Fleyr. Johan Dávur servar. Super blokkur her hjá Fleyr. Timaði hann rætt. Sum so ofta, Sune Juul Petersen, ógvuliga garvaður spælari. Miðblokkur hjá Fleyr. 16-12 til Fleyr, og Fróði er aftur og servar. Servar mitt í netið. Ja, í grundini ein vánalig serve frá Fróða her, tað má man siga. Einki at reypa av. Uni hjá Ternuni er aftur og servar. Støðan 16-13. Góð serve frá Una. Dupultslag. Ja, verður pressaður, Uni. Hann er pressaður. Nær ikki aftur. Nei, hann bakkar samstundis sum hann skal taka fingraslagið, og tað er trupult. Dømdur dupultslag. Sune Juul Petersen frá Fleyr. 17-13 her í fyrsta setti til Fleyr. Og tað er Trygvi. Tað er Trygvi hjá Ternuni. Ótroyttiliga slær og slær og slær, og hann fær tveir, tríggjar kjansir, so vinnur hann. Alex Trolai servar. Rasmus slær út fyri Fleyr. Tvey stig á muni her í fyrsta setti millum Fleyr og Ternuna í síðstu hálvfinaluni. Alex servar. Og stuttur. Hetta bleiv í so fiks hjá Alex, ja. Hann ætlaði hann nokk heilt stuttan, men tað eydnaðist ikki. Nei, hann bleiv ein metur for stuttur. Ja. Niels fer aftur at serva. Støðan er 18-15. Niels servaði væl í áðni. Vit síggja. Góð serva. Gott smash frá Bárði. Sindur inni á vøllinum, so blokkurin var nokk ikki við. So Fleyr. Trygvi aftur og servar, 18-16. Og hann servar í net. Ja, servan hjá Trygva er, hon er teknisk vanskilig. Hann hoppar og slær øgiliga hart. Missir eydnast hesa ferð, Rói servar fyri Fleyr. Nú misti so Ternan eitt sindur sambandið her. Fleyr vinnur frá 20-16 í fyrsta setti. Rói aftur at serva. Super gott spæl frá Niels og Una. Niels hevur ein góðan bólt til Una, sum smekkar hann í gólvið. Nú tekur Ternan timeout. Støðan er 21-16. Nú eru fimm stig upp her hjá Ternuni. Sær kanska eitt sindur trupult út. Fleyr var eitt sindur undir trýsti. Ternan vinnur seg inn aftur nakrar ferðir, men megnar ongantíð at koma heilt upp á javnt. Tvey stig var nokk tað minsta, sum munurin var. Fleyr hevur so vunnið nú eina fimm stigs leiðslu her í fyrsta setti, 21-16, og hevur verið tað stýrandi liðið higartil í dystinum. Men vit eru bara í fyrsta setti. Og enn kann nógv henda. Rói sleppur at serva aftur fyri Fleyr, 21-16. Ja, og hatta er nakað av tí, sum Ternan má vísa, skulu teir hava møguleika her í hesum dystinum. Bárður slær eitt fínt smash. Má tora at satsast. 21-17, fýra stig upp. Og Dánjal Jákup fær aftur at serva. Verður akkurát for stuttur, Dánjal Jákup. Roynir tað, hann kann, eftir hasum bóltinum. 22-17 til Fleyr, og Uni er servar. Ja, eg synist, ergiligt hjá Ternuni her, teir rópa hinir, at bólturin er úti, men eg veit ikki, Jón Dagur hoyrir tað ikki, haldi eg, heilt, so hann tekur hann, altso, bólturin hevði nokk heilt sikkurt farið út, men teir tóku hann, 23-17 til Fleyr, Uni servar aftur. Skal líka turkast her. Nú róptu teir í felag. Nú er kór niðri á Ternuliðnum. Ja, og hesa ferð lurtaði Jón Dagur. Yes. Læt bóltin fara út. Hann var nokk ein, hvis ikki tveir metrar úti. Tað var hann fyrr nokk eisini. 23-18. Bárður servar. Hasin fór langt út, hasin bólturin. Ja, Bárður sjálvandi, hann má sláa hart, hann má satsa. Hann hevur sligið nakrar bóltar út, eitt sindur óvanligt hjá honum. Tað kostar. 24-18, sett bóltur her í fyrsta setti. Flott kempa, flott kempa hjá Ternuni, ja. Og tað loysir seg, teir vinna. Sune slær í netið. Ternan er á lívi enn, Jón Dagur fer aftur at serva. 19-24 er støðan. 24 til Fleyr og 19 til Ternu her í fyrsta setti. Niels gevur um fyrstu ferð, lukkast ikki. Bárður vinnur. Her var Bárður snildur við einum stuttum lobbi. Ja, Bárður hevur satsað nokk so nógv upp á at sláa hart. Hevur ikki lukkast so væl hjá honum, sum tað ofta ger. Jón Dagur, 24-20. aftur her. Enn eitt stig til Ternuna. Blokkurin hjá Suna klárar ikki at halda smashinum hjá Trygva. Hann er uppi yvir. Trygvi hoppar høgt og er høgur. Trygvi hevur sum sagt spælt nógv á miðjuni, tá hann var í ÍF. Var hann miðspælari, men her í Ternuni hava teir kanska meira brúk fyri honum sum smashara úti á kantinum, og hann hevur gjørt tað so mikið gott, at sjálvt á landsliðnum hevur eisini verið brúktur nú á kantinum. Óalmindiliga dugnaligur spælari. Høgur og sterkur, góða springkraft. Stríðist fyri hvørjum einasta bólti. Og ein annar, sum, kann man siga, er fluttur øvuta veg, tað er Uni hjá Fleyr, sum í dag spælir á miðjuni fyri Fleyr. Tað hevur hann eisini klárað væl. 24-21 her í fyrsta setti. 24 til Fleyr, 21 til Ternuna. Jón Dávur servar. Og hann servar langt, langt út um. 3 metrar út um, har á leið. Og tað merkir tað, at Fleyr tekur fyrsta sett 25-21. Aftan á at hava verið frammanfyri, faktiskt at kalla alt settið á tamb. Ternan vann seg fram nakrar ferðir, men ongantíð meira enn kanska ein tvey stig á muni. Fleyr hevur havt eitt vist leikligt yvirtak og í grundini í øllum pørtum av spælinum her í fyrsta sett. Menninir eru so klárir at fara inn aftur til næsta sett. Ja, her er um at vera klárt til næsta sett í hálvfinaludystinum ímillum Fleyr og Ternuna. Og tað er Fleyr, sum førir 1-0 í settum, og tað gera teir aftan á at hava vunnið fyrsta sett 25-21. Eitt sett har teir høvdu leiðsluna at kalla alla tíðina og vóru onkuntíð so langt frammi sum eini seks, sjey stig. Tað bleiv so fýra stig her til seinast. Í grundini ein góð byrjan hjá Fleyr. Suni stendur klárur at serva fyri Fleyr. Ja, og her ger Trygvi simpelthen alt sjálvur. Hann hevur eina super góða móttøku, at hann hevur eina góða servu frá Suna, og hann so smekkar bóltin í gólvið til 1-0 til Ternuna. Alex aftur servar. Eydnaðist tað ikki ternuni at fáa bóltin yvir um. Nei, Trygvi roynir at lobba øgiliga stutt, men tað bleiv í so stutt. Niels fer at serva. Niels Niklasen fyri Fleyr, 1-1 í øðrum setti. Góð serva. Bárður slær høgt, blokkin hjá Fleyr og út. 2-1 til ternuna her í øðrum setti. Fleyr førir 1-0 í settinum. Hasin fór sirka 7 metrar út av baklinjuni, haldi eg. Ja. Ella 5. Trygvi kastar bóltin, hann kastar hann for langt fram, røkkur ikki fram til hann. Rói fær kjansin, 2-2 her í øðrum setti. Ja, Fleyr spælir væl, bjargar bóltin væl upp her og straffar ternuna beinanvegin við einum góðum slagi. Rói servar aftur, 3-2 til Fleyr. Bára tekur aftur móti, perfekt. Oman í gólvið. Ja, Rasmus Potts sær tað, at her er nokk so stórt glopp millum spælararnar hjá Fleyr her mitt á vøllinum. Hjá ternuni, orsaka, og leggur hann her. Rói servar aftur, 4-2. Rasmus Potts er ordiliga í essinum akkurát nú. Vann bóltin í áðni við einum smassi, nú blokkar hann einsamallur. Jón Dáva. 5-2 til Fleyr, og gongdin er tann sama her í øðrum setti sum í fyrsta setti. Fleyr vann fyrsta sett 25-21 og føra nú her í øðrum setti 5-2. Rói servar. Bárður svarar aftur fyri ternuna. Gott slag. Dánjal Jákup hjá ternuni aftur at serva. Støðan er 5-3. Henda servan fór út um baklinjuna. Tað ger tað ikki so lætt fyri seg sjálvar, ternan, má man siga. Tá teir hava møguleikan, so fara servrar ofta. Teir fara ikki bara út, teir fara langt út. Uni hjá Fleyr fer aftur at serva, ja. Og her fekk Rasmus akkurát fingrarnar á bóltin og koyrdi hann niður í gólvið. Ja, Rasmus og Jón Dáva hava spæl koyrandi her nú, og Rasmus liggur oman á akkurát nú. Ja. Uni servar. 7-3 til Fleyr. Aftur ein blokkur. Suni og Fróði klárir í blokkinum. Og nú tekur ternan sítt fyrsta timeout í øðrum setti. Teir eru aftan fyri 3-8. Tað, sum munurin hevur verið nú, er teir seinastu bóltarnar, er, at Fleyr hevur havt øgiliga sterkan blokk. Teir hava faktiskt tikið eini trý, fýra álop nú á rað her hjá ternuni. Sjálvt um teir hava prøvað ymiskt, ternan, teir hava sligið hart, teir hava sligið róliga, teir hava lobbað, og so hava hinir allíkavæl verið tað betur klárar. Og gongdin er tann sama. Longu nú er ternan fimm stig aftanfyri og má líkasum renna aftan á einum Fleyr liði, sum spælir øgiliga trygt higartil í dag. 8-3, Uni servar. Feilirnir eru í so nógvum hjá ternuni beint nú. Tað er eitt sindur avgerandi løta her nú. Jón Dáva slær í netið. 9-3. Fleyr er framman fyri 1-0 í settum. Førir 9-3 her í øðrum setti. Tað koyrir nokk so væl, stabilt hjá Fleyr akkurát nú. Ja, má man siga. Bára kempar tað hon kann, bjargar tveimum bóltum og er bara ikki nokk. 10-3, Uni servar aftur fyri Fleyr. Og nú gongur bara einki hjá Ternuni eina løtu. Bárður slær faktiskt mitt í netið. Tað er eitt sindur ráðaleyst hjá Ternuni akkurát í løtuni, og Fleyr, teir drøna avstað, 11-3. Aftur ein góð serve frá Una. Bárður má spæla róligt yvir um bara. Rasmus, hann høggur bóltin í gólvið her. Tað er akkurát í løtuni ordiligur klassamunur, má man bara staðfesta. 12-3 til Fleyr í øðrum setti, føra 1-0 í settum. Uni servar aftur. Góð serva. Ja. Ja, og so endar tað við, at Fleyr verða dømdir fyri eitt dupultslag her. Ein fantastiskt stuttlig duell her. Bólturin koyrir eini 10 ferðir aftur fram um netið, uttan at nakar ordiliga klárar at avgera. Og endiliga kunnu vit siga, fær Ternan eitt stig. Stríddist fyri tí. 12-4 til Fleyr í øðrum setti. Bárður fer aftur at serva fyri Ternuna. Kanska ikki besta álopið hjá Fleyr, men tey telja øll. 13-4. Øll geva stig. Øll geva stig. Rasmus fer aftur at serva. Her eydnast tað so hjá Johan Dávi. Endiliga, kunnu vit siga. Slær hart í blokkin og út. Johan Dávur aftur at serva fyri Ternuna. 13-5 til Fleyr í øðrum setti her. Her kiksaði hevingin hjá Trygva. Ja, Alex og Trygvi báðir, teir fáa sjálvir bestemma seg, hvør skal taka bóltin. Nettupp. Fróði fer aftur at serva, støðan er 14-5 til Fleyr. Ja, tað er gott sæð hjá Ternuni, bólturin fer akkurát út. 14-6 til Fleyr. Og tað er Uni, sum servar. Og hann servar eisini út. Tað eru í so nógvir feilir hjá Ternuni til líkasum at koma inn aftur í dystin. 15-6 til Fleyr, og Sune fer aftur at serva. Handa servan var for stutt. Fór í netið. Nú fer Alex aftur at serva. 15-7 til Fleyr. Nógvir servifeilir beint nú til bæði liðini. Ja, Alex er rasandi út av sær sjálvan, hann veit útmerkað væl. Hatta var eitt sindur keðiligt, í tí støðu sum Ternan er í. 16-7, Niels servar, servar væl vanligt, fáa vit at síggja. Hann servar eisini út. Liðini bæði eru øgiliga samd akkurát í løtuni um at serva alt út. Nú fáa vit at síggja, hvat Trygvi finnur uppá. Servitrýstið hjá Trygva hevur ikki ordiliga riggað higartil. Handan eydnast væl, handan servan. Øgiliga væl. So mikið væl, at Fleyr fær ikki bóltin nóg væl yvir um. Bólturin fer út. 9-16 er støðan. Fleyr er á odda. 1-0 í settum. 16-9, Trygvi servar. Og so servar hann í netið. Rói hjá Fleyr, 17-9. Meira heppið, hann fekk hann inn um. Ja, tað var meira held enn forstand, kanska, men Bárður straffar. Slær eitt gott smash, vinnur eitt stig afturat fyri Ternuna. 17-10. Teir odda seg spakuliga fram. Ja, teir fylgja við í hvussu er nú. Ja, tað gera teir. Tað var gott smash frá Una á miðjuni, sum Ternan ikki megnaði at steðga. Nei, problemið hjá Ternuni er, at teir koma for langt aftur út her eina løtu, og eru átta stig aftanfyri. 18-10 er tað til Fleyr, og Uni servar. Ja, soleiðis. Men Dávur slær hart, Niels klárar ikki at stýra hasum bóltinum inn aftur. 18-11. Ternan hevur klárað at fylgt við Fleyr nú. Tey seinastu, kanska eini seks, sjey stigini. Bárður servar. Øgiliga góð serva. Og slær út. Munurin minkar spakuliga. 18-12 til Fleyr her í øðrum setti. Fleyr vann fyrsta sett. 25-21. Bárður servar her fyri Ternuna. Sune er í netinum. Munurin er minkaður. Fimm stig á muni, og Christian Mikkelsen, venjarin hjá Fleyr, sær, at her gongur ikki heilt, sum tað skal. Tekur sítt fyrsta timeout. Nokk í øllum dystinum. 18-13 er støðan tó framvegis til Fleyr. Fimm stig frammanfyri. Vunnu fyrsta sett. 25-21. 18-13 her í øðrum setti. Man sigur, at trupulleikin hjá Ternuni var, at teir mistu alt for nógv stig í einum tá. Nú rættiliga tíðliga í settinum og komu sær eini 10 stig aftur um, og teir hava so tikið helvtina av tíðini aftur, men teir eru framvegis fimm stig aftanfyri, so tað er mótbrekka framvegis. Bárður hjá Ternuni fer aftur at serva. Støðan 18-13. Ein super blokkur frá Jan Dávur. Ja, Jan Dávur hevur spælt væl nú. Øgiliga overbevísandi, ja. Hann hevur spælt heilt væl nú. Hann vinnur álopini og hann vinnur handa blokkin. Øgiliga viktigur blokkur. Fýra stig á muni, skal tað virkuliga eydnast. Bárður servar. Alex hjá Ternuni verður dømdur at vera í netinum. Ergiligt allíkavæl. Støðan verður 19-15. Rasmus servar í netið. Jan Dávur fer aftur at serva fyri Ternuna. Støðan er 15-19. Góð serva. Ei, og so sparkar hann bóltin upp undir loftið. Verður líka sum noyddur til at fara. Brúka síni fótbóltsevnir, Jan Dávur, men hann sparkar í so hart, bólturin fer upp undir loftið. So verður útskifting hjá Fleyr. Út fer Fróði og inn kemur Dávid. Dávid aftur at serva. Góð serve frá Dávid, sum vann. Vann bóltin, so støðan er nú 21-15. 21-15, seks stig á muni. Aftur ein sera góð serva. Men tó so, Trygvi klárar at vinna hatta smakkið. Slær í blokkin hjá Fleyr og út. Støðan er 21-16 til Fleyr her í øðrum setti. Fleyr førir 1-0 í settum. Og tað er Uni, sum servar. Trygvi slær handan í netið, var eitt sindur pressaður. Hevingin hjá Alex, sum eisini var pressaður, liggur ikki heilt so væl, sum ynskiligt var. 22-16 er til Fleyr her í øðrum setti. Ternan tekur sítt seinna timeout í hesum settinum. Fleyr vann fyrsta settið 25-21. Fleyr eru á odda her í øðrum setti, 22-16. Sum er ein so mikið trygg leiðsla, at tá skal tað helst takast, tað settið eisini. Men so mikið er hent fyrr, at tað er koppað. Og tað er Suni Juul Petersen hjá Fleyr, sum servar. Góð serva. Her slær Trygvi mitt ímillum spælararnar Suna og Róa, sum ikki fáa bóltin upp. Slær upp um blokkin. Alex aftur at serva, støðan 22-17. Ein feilur frá Fleyr. Niels var í netinum, haldi eg. Alex aftur at serva. Serva stutt og væl. Ja, og hatta er so ein av teimum bóltunum, sum man bara sum lið ikki vil tapa. Men so fyrst er tað øgiliga stuttligt at vinna. Alex bjargar honum yvir um, og hann dettur beint í gólvið hjá Fleyr. Flott hjá Alex her. Øgiliga flott. Servar. Og her er Trygvi, og hann er totalt avgerandi. Knalla til. Blokkurin hjá Róa klárar ikki at bremsa hasum bóltinum. Bólturin fer niður í midten. Og Ternan hevur klárað at vent gongdini her. 22-20 er støðan, aftan á at hava verið aftur út við seks stigum. Hava teir skorið tað niður á tvey. Og tað er við góðum og avgjørdum spæli. Fleyr tekur timeout, so seinna timeout í hesum settinum. Vit eru í øðrum setti. Fleyr vann fyrsta sett, 25-21. Og er á odda framvegis, 22-20 í øðrum setti, men beint nú er tað Ternan, sum hevur viðvind, og Fleyr, sum er í ávísum trupulleikum. Tað er Alex Solai hjá Ternuni, sum stendur klárur at serva. Ja, servar í netið. Trygvi er ikki nøgdur við at her. Hann meinar, at Fleyr stendur í skeivari uppstilling. Kundi tað faktiskt gott hent tá, men dømt er ikki. 23-20 til Fleyr. Dávur slær út. 24-20 er støðan. Settbóltur, Niels servar. Bólturin er góður. Dettur á linjuna. 25-20. endar hetta settið. Tað var um at gerast ordiliga spennandi. Ternan skar munin niður á tvey stig. Men nærri komu teir so ikki. Og vóru eitt sindur ónøgdir við hendan eina dómin, har ið Fleyr stendur skeivt, møguliga, men tað verður so ikki dømt, og Fleyr tekur so tey trý næstu stigini og vinnur hetta her settið 25-22. Men alt í alt er javnt sett. Fleyr er á odda 2-0 í settum, nú áðrenn vit fara undir triðja sett. So fer at vera klárt til triðja sett í hálvfinalu í steypakappingini, meistaradeildini í flogbólti, millum Fleyr og Ternuna. Fleyr førir 2-0 í settum, so tað er nú ella slett ikki hjá Ternuni. Tað er Alex, sum servar fyri Ternuna. Og Fleyr heldur fram har sum teir hava fyri so vítt verið, at kalla allan dystin á tamb. Sterkt álopsspæl her frá Rasmusi. Niels Niklasen fer aftur at serva. 1-0 til Fleyr her. Trygvi vinnur Ternuni fyrsta stigið her í triðja setti ímóti Fleyr. Trygvi fer aftur at serva. 1-1 er støðan. Hendan servan hjá Trygva Miseydnast, endar í netinum. Støðan er 2-1 til Fleyr. Rói servar. Jan Dávur slær, men blokkurin hjá Rasmusi er fyri. 3-1 til Fleyr. Gongdin er tann sama. Kanónserv frá Róa. Og Bára stendur væl, men fær ikki stýrt hasum bóltinum. Hann endar úti av síðulinjuni. 4-1 til Fleyr. Rói servar aftur. Her tekur Bára væl ímóti. Bárður slær út. Væl kempað her hjá Ternuni. Stríðast væl fyri hesum. Men støðan er longu 5-1 til Fleyr, og Rói fær møguleikan aftur at serva. Servar væl. Men Dávur fær akkurát bjargað honum, og Alex klárar ikki at vinna handan bóltin upp aftur. Og so er støðan 6-1 til Fleyr her í triðja setti. Fleyr hevur vunnið tvey tey fyrstu settini, føra 2-0 í settum og eru frammanfyri her í triðja setti longu nú 6-1, og Ternan tekur sítt fyrsta timeout. Sindur trupult at síggja akkurát hvat Ternan skal gera. Servirnar liggja væl hjá Fleyr, blokkurin er har sum hann skal, og tá ið teir fáa møguleikan, so avgera teir síni álop. Fleyr hevur eina ógvuliga, ógvuliga góða løtu her. Hevur faktiskt havt ein fínan dyst, soleiðis gjøgnumgangandi, og Ternan hevur ligið undir og hevur líkasum ligið og runnið aftaná. Koma ongantíð framum, koma slett ikki framum og koma heldur ikki upp á javnt. Og tá blívur tað øgiliga, øgiliga tungt. Rói servar, 6-1. Her ger so Fleyr ein álopsfeil. Rasmus slær handa bóltin út av síðulinjuni. Ternan fær stig. Og tað er Dánjal Jákup hjá Ternuni, sum fer aftur at serva. Men Rasmus svarar aftur beinanvegin fyri Fleyr. 7-2. Fleyr lovar yvirhøvur ikki Ternuni inn í hendan her dystin, sum nú sær út. Nú er tað so Uni. Uni hjá Fleyr, sum fer aftur at serva. Jan Dávur slær í net. 8-2 til Fleyr her í triðja setti. Fleyr førir longu 2-0 í settum. Sær øgiliga gott út hjá teimum. Sær svart út hjá Ternuni. Her servar Uni so út. Langt út enntá. 8-3. Ternan hevur víst, at tað er eingin trupulleiki at vera fimm stig aftanfyri. Tað kunnu teir vinna inn aftur. Bárður skal royna at vinna hesa servina. Og tað ger hann. Tað ger hann eisini, ja. Á baklinjuna. Eitt serve-ess. Inni var. Eg veit ikki, um tað var fyrsta serve-ess, haldi eg, í dystinum. Jú, tað er líka við. Tað er líka við. Ja. Flott, flott serve hjá Bárði. Hann skal royna aftur nú. Og her var so nummar tvey. Her var nummar tvey serve-ess hjá Bárði. Hesi ferð kanska eitt sindur heldigari enn tað fyrra. Rakar í netkantin og dettur yvir um. Ja, hatta var so snedigt servað, men hon kom eisini. Hatta havi eg ongantíð sæð fyrr. Nei, hatta var slag av serve. Hon var nokk nakað langt frammi hjá honum. Ja, hatta er øgiliga væl bjargað. Og hatta her er eisini loyvt, tað er ikki tað. Men Fleyr svarar aftur. Rasmus servar, og hann servar í netið. Ergrar seg so grúiligt. Ja, teir lova ternulið eitt sindur inn aftur, og tað er altso farligt. Hetta ternulið her, teir hava ein veldigan geist, altso, teir serva. Men Dávur servar teir, roynir at serva teir inn aftur í dystin, og tað vísir seg at eydnast rættiliga væl. Rasmus roynir at spæla fyrsta bólt yvir um. Tað plagar Rasmus at, umskylda, Niels. Plagar at gera tað, gera tað væl. Eydnast ikki hesa ferð, men Dávur. Og í netið, 10-7 til Fleyr. Her í triðja setti, Fleyr førir 2-0 í settum. Fróði aftur at serva. Fleyr eru rasandi. Teir halda tað, at Trygvi slær í netkantin, at bólturin ongantíð rakar blokkin, men tað heldur so dómarin ikki. Ternan fær stigið. Og tað er Uni hjá Ternuni sum servar, men hann servar hann í netið, og tað er eitt sindur søgan hjá Ternuni í hesum dystinum. Teir koma fram ímóti Fleyr, og tá teir so skulu líkasum taka tað síðsta pettið, so endar bólturin ofta í netinum. Sune servar. Her smashaði Trygvi út. Ja. 12-8, viktigt hjá Ternuni ikki at missa sambandið nú. Gott smash frá Rasmusi, backspikar í fimmara hornið. Sune servar enn eina ferð. Støðan 13-8. Ein av teimum heilt, heilt góðu duellunum í hesum dystinum. Har bæði liðini gera sítt fyri at vinna. Tað er so Ternan sum vinnur. Høvdu teir nú kunnað bygt á hetta her, so kanska tað var ein møguleiki. Men Rói er ísakaldur har úti á kantinum hjá Fleyr. Smekkar bóltin í gólvið. 14-9, fimm stig á muni aftur. Niels fer aftur at serva fyri Fleyr. Fleyr førir 2-0 í settum, og her í triðja setti eru teir frammanfyri 14-9. Servan hjá Niels er góð. Bára fær ikki rættiliga stýrt hasum bóltinum inn aftur í spæl. 15-9 til Fleyr. Góð serve frá Niels enn eina ferð. Ja, Niels hevur verið óførur í servini í dag. Hann er tann spælarin, sum klárt hevur vunnið mest upp á sínar servur. Sær ikki so øgiligt út, men tær eru óalmindiliga truplar hjá Ternuni at taka ímóti. Ternan tekur time out. Fleyr liggur til at vinna hesa hálvfinaluna, tað má man siga. Teir føra 2-0 í settum og eru frammanfyri 16-9 her í triðja setti. Og vinna teir hetta settið, so hava teir vunnið sær pláss í steypafinaluni har SÍ bíðar. SÍ, sum fyrr í dag vann 3-0 á ÍF í einum ógvuliga spennandi dysti. 16-9 til Fleyr, og Niels fer at serva. Trygvi enn eina ferð við sínum góða smaski, sum er langt oman fyri blokk og alt. Strekkir langt, so hann hevur eitt høgt slagpunkt. Og eisini við einari góðari servi her, sum fór beint í gólvið. So nú er støðan 16-11 til Fleyr. Og Trygvi servar. Deilig kombinatión hjá Niels. Hann varierar spælið. Koyrir út á fýraran og tveyaran, og tað gjørdi so, at teir vunnu hetta álopið. 17-11. Rói er aftur og servar. Og hasin fer akkurát út um síðulinjuna. 17-12. Og Dánjal Jákup servar fyri Ternuna. Og her spældi Rasmus ein góðan bólt yvir um. Steðgaði sínum smashi, soleiðis at hann bleiv spældur spakuliga yvir um og snýtti so Ternuspælararnar. Uni fer aftur at serva, og støðan er 18-2, nei, 12. Bára megnar ikki hasa servina. Hann var kanska nakað høgur. 19-12 til Fleyr. Og henda servaði hann so beint í net. Uni prøvar, satsar eina hoppservu. Kann man kanska loyva sær. Og støðan er 19-12. Hon er 19-13 nú. Bárður fer aftur at serva fyri Ternuna. Seks stig eru upp. Er tungt. Góð serva. Og Rasmus smekkar bóltin í gólvið her hjá Fleyr. Fleyr spælir ógvuliga væl, varierar í ein flogbólt, gott, góð álop. Føra 2-0 í settum. 20-13 her í triðja setti. Sær út til at kunna blíva ein tryggur sigur til Fleyr. Rasmus servar. Men Dávur slær, hann slær eftir Niels. Niels er tann minni av Suna og honum, tá teir nú fara upp her á blokk, hann slær í hendurnar á Niels og út, og Niels líka so missir bóltin vekk. 20-14 til Fleyr, Jón Dávur servar. Góð serva. Og so miseydnast hevingin fullkomiliga hjá Alex. Harmiligt stig hjá Ternuni at missa akkurát her. Og tað er Fróði, sum fer aftur at serva hjá Fleyr, 21-14. Hann hoppservar eisini, góð serva. Men Trygvi heldur Ternuna inni eina løtu afturat. 21-15 er til Fleyr her í triðja setti. Útskifting er nú her, nummar 7 fer út, Uni, og nummar 3 kemur inn, sum er Arthur. Arthur fer aftur at serva fyri Ternuna. Støðan er 21-15. Trygg serve yvir um. Góð serve, ja. Her ger dómarin eitt mistak, ja. Ja. Tað er tað, sum henda kann. Hann dømir nokk, ætlar sær at døma eitt dupultslag á fyrsta bólt, sum yvir um. Hann verður ofta lidari dømdur, og tað ger so tað, at Ternan fær servuna aftur. Og tað loysti seg. Rói slær væl úti á kantinum, men Trygvi blokkar uppaftur betur og vinnur handan bóltin. 21-16. 21-16 í triðja setti. Og Artur aftur at serva. Trygvi verður dømdur fyri føring. Útskifting aftur, inn kemur Uni og út fer Artur hjá Ternuni. Góð útskifting her hjá Ternuni. Artur servar fleiri servur. Men 22-16 er støðan. Sune servar. Og Trygvi so høggur bóltin niður í. Uttan møguleika hjá Fleyr-blokkinum at gera nakað sum helst. 22-17 er støðan til Fleyr í triðja setti. Alex servar. Ja, so miseydnaðist tað hjá Trygva. Slær út. Vit eru í triðja setti. Fleyr førir 2-0 í settum. 23-17 her í triðja. Niels Niklasen servar. Góð serva frá Niels. Trygvi vinnur handan eisini. Slær í blokkin og út. Trygvi er so høgt uppi, at sjálvt um blokkurin hjá Fleyr kemur høgt upp, so klárar hann ikki at koma inn yvir hasar bóltarnar, tá Trygvi slær. 23-18. Trygvi servar. Og Trygvi servar í netið, og nú er støðan tann, at Fleyr hevur seks dystarbóltar her í triðja setti, føra 24-18, 2-0 í settum er tað longu. Vinna teir hendan, so eru teir í steypafinaluni. Rói servar. Og tað gera teir. Rói vinnur Fleyr hendan dystin. Trygt. 3-0. 25-18 her í síðsta setti. Ein dyst, sum Fleyr í grundini stýrdi frá fyrsta bríksli. Ternan spælir seg upp ímóti nakrar ferðir, men ongantíð meir enn so, at Fleyr heldur seg frammanfyri. Munurin kemur niður kanska í eini tvey stig, og so kemur Fleyr upp aftur, og seks, sjey stig í muni. So hóast Ternan royndi sítt ítasta og hevði sínar góðu løtur, so má man bara staðfesta, at í dag var Fleyr tað sterkara liðið. Hóast Ternan royndi. 25., leygardagin 25. er tað so steypafinala, og tá er tað SÍ, sum bíðar Fleyr. SÍ vann sín dyst í dag ímóti ÍF 3-0. Og tað er júst SÍ og Fleyr, sum dystast í oddinum í landskappingini. Fleyr hevur tapt ein dyst í landskappingini, og hann var akkurát ímóti SÍ, so tað kundi farið blivið spennandi. Tá.